Tapi ureuëng agam keu ureuëng inong wajéb pugoe beukreueh. Ureuëng agam beukreueh, bacut beukreueh. Ureuëng agam, oh! Aneuk-aneuk muda tanyoe, abang-abang tanyoe nyang mantong umu 16 cit kalon. Umu memang 16, tapi hi muka 62. Oke, meu'ah adik-adik muda. Kalon kah? Bak kajak mantong bak offset kah? Lé aneuk muda bak kajak. Tapi lhèe boh cucoe kah? Nyan hai tapike tinggai langkahan, nyan hai ôk rhot. Lagèe bajak laôt tu. Adik kau ya. Lagèe leumiet peugah bang awak nyan. Tapi awak skater tu. Nyan meunyoe duek. Nyan bèk lé tanyoe lewat, ma lewat dan beli tu. Ya, sakét até tu. Ai, yatim bernama, ai. Astagfirullahaladzim. Kenapa peugah janda ma? Adik dara, ikah meunyoe na lakoe lagèe teungku sinyal meunan na teunang. Ya Allah. Ban han teungeut meunan kata, "Abang, abang meulagu lah saboh." Sikureueng beuleueh. Langsung teungeut. "Abang, gohlom teungeut ku bang han, keuneuk lagu laén saboh teuk." Bila Izrail datang memanggil, kayèe laju, untuk malaikat, kayèe, kayèe. Nyan ban lakoe, lakoe sebelah nanti. Nyan lagèe nyoe, nata, nyan lagèe jih. Nyan lagèe jih, meureumpok lakoe, ya Allah. Soe nan Muhammad Ra? Ya. Muhammad Rasya na jak sikula kah padum? Rasa. Rasa SMP, rumah. Kah padum, eh? Rasa. SD. Soe nan? Vita Amelia. Pura? Vita Amelia. Tinggai langkahan. Na boh nan ngon kakak mah. Lagi beres Vita Amelia. Vita Amelia na abang? Kakak? Na ada. Na dua boh. Dua boh kakak? Oh, abang dua boh? Dua boh aju. Adik na? Ayah macam mana? Ayah macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Bisa baca doa makan. Allahumma barik lana. Qul huwallahu ahad. Huwallahu ahad. Allahus samad. Samad. Lam yalid. Lam yalid wa lam yulad. Hai, bèk dikit. Qul huwallahu ahad. Allahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul kufuwan ahad. Ureueng na ureueng tanyong bak lôn, Teungku, mak-mak, ureueng inong-ureueng inong janda meunyoe geumeukawen laén hana meurumpok ngon lakoe droe geulée, ya? Kau peugah? Di syeuruga, mak, bèk ilée ngon lakoe droe, ngon lakoe gob meurumpok. Empat na péng 50, Rasya, Vita, na péng 50 bagi dua. Beuh, bèk kaprinyet. Kajak geulée. Kajak geulée. Beuh, bèk kaprinyet, ka bagi dua. 25, 25. Beuh, soe nyang mita geulée? Rasya atau Vita? Kah mita. Dia dah hai balik dia tu. Sebab péng bak ureueng inong. Nyang kai tamong bak ureueng inong payah teubiet. Beuragam-beuragam merah dia teubiet. Nah, bak Bang Rasya macam apa? Nanti Bang Rasya dia. Nyoe beli. Kenalan dong. Mat, kan saya kenalkan ke bari haju. Salah. Nah, 4.50 tu. Nyoe dari calon gigi kan? Kampanye mana papa. Tapi alhamdulillah calon gigi hidup daripada calon gigi lain tinggi. Tapi dah dalam tubuh dalam duri, mana apa? Nyoe tajuk nyoe, tajuk nyoe nah. Anak yatim ah, tajuk nyoe. Nak berkat, tabeulakée beujroh calon geuchik nyoe. Tapi 50 mungkin jroh. Ateueh tijok keu teungku meusijuta, jroh. Hai, meunoe mantong. Ha, bèk teubica-bica lé. Ha, Subang Rama 50, Kak Syah 50. Dah, ikah ka jeuet nyan. Ikah jeuet nyan. Bandua ikah jeuet mak. Tinggai dah jumpa imum. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل النهار معاشا للبشر وجعل الليل راحة للأنام وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Seulaweuet dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, seumoga singoh uroe akhirat geutanyoe beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takzim penghormatan kamoe keupada Walid di dayah. Takzim penghormatan kamoe keupada dewan guru, ustaz ustazah, teungku mi nyang na bak dayah. Takzim penghormatan kamoe keupada geuchik gampông. Takzim penghormatan kamoe keupada teungku keupala dusun. Takzim penghormatan kamoe keupada teungku tuha peuet dan tuha lapan. Takzim penghormatan kamoe keupada ketua pemuda dan unsur kepemudaan, abi abati, walid walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet, pimpinan-pimpinan majlis taklim nyang kamoe peumulia. Istimewa takzim ulôn tuan keupada aneuk yatim, aneuk piatu dan aneuk yatim piatu, dan seluruh hadirin dan hadirat nyang hana mungkin kamoe sebutkan satu persatu. Insya Allah geutanyoe banmandum mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Aneuk, duek keunoe jinoe. Aneuk miet, mongkol beh. Ngon syarat duek iem deungoe. Bèk peugah-peugah haba. Na deungoe? Meunyoe hai ka kala duek, ka kala ada HP nyan. Beda beutôi, meunyoe bak HP ganteng. Meunyoe bak HP tari. Meunyoe bak HP watèe ta-eu umu 16. Watèe meurumpok 62. Meunan cit aneuk inong lawét nyoe. Meunyoe bak HP, masya Allah, putéh-putéh deh. Kadang takue ka itam. Jadi meunan mak. Hai nyoe, hai lôn kan. Nyan sabe lôn peugah bak dakwah. Karena kamoe kayém jak ngon moto mak. Meukalon rot likot. Lôn kheun bak supir, sang tari nyang ikeue nyan. Beres lah. Plak takalon lam kaca pion, rab muta. Nyoe mak, ta-eu aki mantong ka meuceurawat. Aki teumé meuceurawat. Abang ka siap. Abang-abang ka siap. Eunteuk lôn peugah haba bèk na nyang teukai-teukai. Lôn hana maksud menyinggung peugah-peugah haba. Lôn hana cara menyinggung-nyinggung. Meunyoe memang na nyang teusinggung, apa boleh buat. Mak-mak ka siap. Tapi lôn salut ngon mak-mak, luar biasa. Nyang peureulèe keuneuk tanyong, meunoe mak, ho lakoe droeneuh? Peue janda deungoe? Aci neukalon mak, nyoe ureueng inong, neukalon ureueng agam. Nyang duek bak jalan rata-rata gohlom kawin. Meuri mak, ék tinggong mantong. Meunyoe ureueng ka lheueh kawin hana lé nyoe. Meurah-rah. Jadi meunan mak. Nyoe lôn kalon ibu-ibu ramé, bapak-bapak ho tu. Hai, Kak Ni, ho lakoe droeneuh? Aci neupeugah ho lakoe droeneuh. Maka jih hana salah di ureueng inong kadang-kadang meunoe tu, lakèe meu'ah. Hana salah kadang-kadang di ureueng inong watèe geukalon lakoe gob nyang tari-tari, watèe geukalon lakoe gob nyang soleh-soleh, seunang até geuh. Bunoe watèe lôn jak dari deh keunoe na nyang kheun, "Kok mamèh teungku nyan?" Na nyang kheun mamèh keu teungku lom nyan. Bèk ilèe mak, aci jaweueb, ureueng agam iem, bèk urusan droeneuh. Biar kami antara dengan wanita-wanita saja. Meunyoe nyoe aneuk droeneuh, na galak neukalon? Meunyoe seandai jih nyoe meulintèe droeneuh, na galak neukalon? Terakhir. Meunyoe seandai jih nyoe nyang dong nyoe lakoe droeneuh, kiban peurasaan droeneuh? Kadang-kadang droeneuh watèe neukalon lakoe gob saleh bacut, meuiman bacut, göt bacut, meuibadah bacut. Subhanallah. Sat lewat lakoe droeneuh. Innalillahi wa inna ilaihi, bèk reutôn di lakoe. Di muka meujakham raka, Bak abah rukok hana putôh-putôh, bèe abah lagèe bèe WC, meunan-meunan laju. Mak, alhamdulillah, tameulakèe ureueng inong beuseuhat, soe hebat ureueng inong ureueng agam. Jampung. Soe hebat ureueng inong ureueng agam. Lam Al-Quran hebat ureueng inong, tapi bak kehidupan sehari-hari, ureueng inong leubeh mat peranan daripada ureueng agam, bil khusus tentang cara menata hati. Nya, ya, lakèe meu'ah. I Junaidi nyoe hai peugah haba lagèe nyoe ceuramah meunyoe rumoh teungoh na masalah. Di ureueng agam hai mungken bak keudè kupi meunyoe rumoh teungoh masalah. Bunoe watèe lôn jak i rumoh lôn kheun bak ma aneuk miet, "Sayang." Urusan rumoh ureueng. "Sayang, abang beurangkat ilèe sayang, beuh. Abang ho, malam nyoe ho abang dakwah, abang dakwah i Langkahai. Abang, pasti abang akan meupancet-pancet." Kok ka teupeue kah jalan keudeh brôk, bang? Sayang. Ibalah lé ma aneuk miet lôn. "Abang hati-hati ya. Hati-hati di mangat tu." Aci tadi tabeurangkat di rumoh bunoe mak. "Dek, tunggu ya, Dek, beuh." "Oh, ya, ayo." "Lalu, malam." "Oh, woe 12 na, woe ju. Na bayan woe uleh." Meunyoe lagèe nyan tajak mak, trok keunoe meuhaba hana iteubiet. Wanita bisa membuat hati kita bahagia dan wanita bisa membuat hati lelaki jatuh dan tak tersisa berkeping-keping. Neu agam-agam mak nyang butuh cinta meunoe ija. Tanyoe ingat butuh cinta, ha, toh kalon cewek kah, plak dah kalon. Ngon lagèe nyan inong bisa meunan ija. Kah, alhamdulillah. Mak, eunteuk tapeugah masalah menyambut Ramadhan sijeuem, sijeuem nyoe tapeugah bacut masalah keuadaan nanggroe lawét nyoe. Lakèe meu'ah, mak. Adék bèk peugah haba beuh. Adék-adék tuha peugah haba. Mak, deungö keunoe. Lam siminggu nyoe, mak, Aceh beredar hal-hal nyang hana galak takalon, mak. Ngieng keunoe, abang. Limong uroe nyang ka u likot di Bireuen, sidroe ayah nyang telah melakukan hubungan perzinahan dengan sidroe ureueng inong, tega dan rela icok aneuk nyang barô lahé, itiek lam mon, maté teungku di Kecamatan Peusangan. Jinoe si agam nyan ka idrop. Berita terakhir nyang idrop si agam nyan di Aceh Jaya, Calang. Idrop bahwa iakui bahwa nyan hasil hubungan zina, icok aneuk mak nyan itiek lam mon. Mak, di Gunong Salak lhèe uroe nyang silam, bak saboh rangkang, bak saboh gubuk, jitumè sidroe aneuk miet nyang barô lahé, jibalot ngon ija mungken buet mak atawa buet ayah hasil zina aneuk hareuem nyoe. Icok jipeuduek bak saboh gubuk. Ngon tulông Allah, maka aneuk nyan mantong jitumè di ureueng nyang lewat, jideungoe su, jicok aneuk manyak nyan. Di kota Brebes, lewat bacut mak keudeh u Indonesia, Jawa Teungoh, seorang ibu tega membunuh tiga anaknya, icok sikin, jikoh takue lhèe droe aneuk miet mak. Meunyoe tabaca rakyat Aceh, abi sekalian, hampir semua uroe nyoe na berita tentang pembunuhan. Hampir tiep uroe na berita tentang perzinahan. Meunyoe masalah idrop ureueng meunarkoba, nyan cit hana aséng lé. Tiep uroe na idrop ureueng nyang pakèk-pakèk narkoba. Di mana salahnya? Aceh nyang jameun tabangga-banggakan, Aceh jameun nyang tagalak-galak dengan kata-kata sebutan Serambi Mekah, Aceh jameun nyang tagalak-galak, nyang tagadang-gadang dengan kata-kata Aceh Darussalam, uroe nyoe seuakan-akan sirna, uroe nyoe seuakan-akan ancô. Lakèe meu'ah mak, aneuk-aneuk Aceh jameun ijak u Jawa, aneuk-aneuk Aceh jameun ijak u keudeh u Sumatra, aneuk Aceh jameun ijak u Jakarta, teutap ipike awak Aceh adalah awak-awak tiga meuagama. Itanyong, "Dari pane?" "Aceh." "Oh, ureueng Aceh, ha? Oh, orang Aceh hebat agamanya. Aceh Serambi Mekah, kan?" "Heeh." "Orang Aceh, ya?" "Heeh." "Orang Aceh bisa sholat semua, bisa ngaji semua. Azanlah orang Aceh." Awak Aceh teutap yubang trok u Jawa mak, walaupun di gampông meukamat hantom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak Aceh iktikaf bang jih ikheun mak, dibanding ngon ureueng laén mak. Awak laén na nyang bang meunoe mak. Lakèe mak. Tapi roh meurot droe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang bèk lé laén tanyoe pih nyang taplueng mak. Awak Aceh hebat. Lôn na pernah lôn peugah-peugah bak YouTube lôn bunoe mak. Ilôn thôn 2018 pernah diundang u Kalimantan Timur. Mak teupat Kalimantan Timur. Kota Balikpapan. Watèe trok keudeh mak acara-acara rayeuk. Rupa jih bak acara nyan hana disiapkan ureueng baca doa. Ilôn watèe nyan hana keunong ija krueng dan hana keunong bajèe lagèe nyoe kareuna hana jiteupeue lôn ustaz. Bèk ilèe ureueng laén awak Kalimantan mak, abang polisi nyan hana jiteupeue lôn teungku. Bang ikheun keu kèe. Bapak polisi, ini teungku bukan abang. Untông jih na beudé, rab rot tiba. Ilôn na cit beudé, cuman ipe hana that tajam lé. Han maté pak polisi jeuet timbak. Ipak polisi mangat cit galak beudé. Nyang bèk meunoe. Ka, watèe trok keudeh hôi lôn mak. Orang Aceh mana? Tamangat peugah haba hana mi kau. Orang Aceh mana? Ihôi mak. Trok di jaroe. Saya, Pak. Sini, sini. Ya, Pak. Ya, ayo dulu. Orang Aceh, ya? Ya, Pak. Orang Aceh agamanya hebat, kan? Insya Allah, Pak. Orang Aceh syariat Islam, kan? Ya, Pak. Baca doa siap? Siap, Pak. Nyang main-main ni ada menteri olahraga. Nak main-main, Pak, baca doa, Pak. Awak nyan di bangai. Baca doa main-main dia. Ya udah, nanti baca doa ya. Ya, Pak. Ihôi lôn mak. Acara selanjutnya pembacaan doa oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. Lom. Ilôn ayo. Tiep uroe ada baca doa, tiep uroe ada dakwah, meuyue tahu tu. Nyang peureulèe awak-awak pangkat. Nyang raya pangkat, nyang raya péng, nyang raya boh sapai, nyang raya boh pa. Pokok jih raya boh inan mandum hidup. Awak pangkat-pangkat mandum. Keujak ju keu, meuyue mak awak Aceh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Lôn baca doa mak rab teungoh jeuet. Doa habéh seumayang pakat ngon duma. Di awaknyan teuh khusyuk deungoe, "Amin. Amin. Amin." Di teungoh jeuet habéh doa, hana ureueng baca doa ni. Ingat doa makan gohlom baca. Meunyoe baca doa makan secara teratur, awaknyan jiteupeue baca doa makan tu secara klik bacut. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. Na nyang rui mata lam kawan mak. Ikèe, ikèe baru latih. Akhé buet kubaca nyoe putra doa terakhir. Bacalah doa buka puasa mak. اللهم Di awaknyan beureh. Amin, amin. Dah peugah awak Jawa mak. Mak, watèe jak keunoe ipoh nyoe lagèe. Jadi meunan mak. Hai mak, gurèe-gurèe, deungö keunoe. Idanoe meunyoe trok u meulasah, trok u meuseujid, hana teupeu imum seumayang Maghrib, bèk sampé seumayang sidroe-sidroe. Dong aju keu imum siat sapo. Man teungku, Fatihah jeuet takheun, teungku doa hanjeuet. Olah. Paih baca doa, peurayeuk bak ujong, peurayeuk bak uram, bak teungoh landai. Meunan-meunan gaya ujeue tanyoe. Allahumma alamin. Di ureueng deungoe muphom. Amin. Acara lom. Mak, Aceh disegan dilée, Aceh digalak dilée, Aceh terkenal dilée dengan ibadah, dengan kekuatan Islamnya. Tapi uroe nyoe Aceh ka dikenal dengan le maksiet ureueng kepada Allah. Ureueng mupoh-poh ureueng tiep uroe. Jameun na lôn deungoe, i Langkahan na ureueng poh ureueng sampoe peuet uroe barô iteumé, bahkan gadôh ulée. Di Meulaboh barô-barô nyoe mak, ureueng jak beuet na saboh-saboh peungajian, peuet uroe gadôh, iteumé ka jeuet keu manyét, iteumé bak saboh krueng. Nauzubillah, nauzubillah. Meunyoe hana ta-antisipasi, maka Aceh akan semakin parah. Na ureueng tanyong bak ulôn tuan meunoe, "Teungku, peue nyang salah, Teungku? Peue nyang harôh tapeurbaiki, Teungku?" Neukalon keunoe mak. Lôn nak peugah dua boh mantong mak. Nyoe sigohlom tapeugah keu buleuen Ramadhan. Nyoe peue racok seudeukah? Oh, Agak-agak ya. Hai, putra masalah mak dua boh lôn nak peugah awai perjumpaan geutanyoe. Nyang phôn lôn kalon, maraknya terjadi perzinahan. Aneuk-aneuk muda maraknya dengan sabu-sabu. Aneuk-aneuk muda maraknya dengan chip. Aneuk inong maraknya dengan meucewek-cewek. Aneuk inong maraknya dengan meugatai-gatai. Kesalahan cuma dua boh mak. Yang pertama adalah kurangnya perhatian daripada orang tua. Ureueng syik uroe nyoe leubeh yo gadôh aneuk iték daripada gadôh aneuk. Aneuk iték hana iwoe rumoh poh 6, tagak seutôt, tapi aneuk poh 12 gohlom iwoe, gohlom susah. Bang, iték tanyoe gadôh, jak taseutôt dik. Mak, poh 6 jak seutôt aneuk iték. Geupakat lakoe-lakoe, "Abang, taseutôt sama-sama lah aneuk iték, Bang." "Oke, Dek." Pi, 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 pi. Jak seutôt aneuk iték, Mak. Tapi aneuk hana lé perhatian kepada aneuk. Aneuk hana lé tapike kepada aneuk. Na aneuk muda nyang poh 12 gohlom trok rumoh. Na nyang hana iéh rumoh. Na aneuk dara poh 10 mantong wét-wét. Ho geujak ayah ngon mai? Talakée meu'ah, Mak. Sudeh takalon. Watée takalon. Di aneuk dara meuputa-puta, meuputa-puta. Di aneuk agam wét-wét, wét-wét. Mak ai, ayah ai. Di rumoh, bahkan uroe nyoe cukup ramé gitu. Ureueng syik, ureueng syik nyang kaya keu aneuk. Mak ngon aneuk beutôi, ulôn beube-be noe, Mak. Dek na ka abeuet ka? Adek na ka abeuet? Na, mandum na. Kan mandum kah mantong tanyoe? Oh, ka mandum geusyik kah? Ai. Na ka abeuet nyoe. Itanyoe teungku lakée meu'ah meunyoe aneuk mantong ubeuet, galak teuh. Nyang ka rayeuk ubé-ubé jih meusoe peureumeun tan lé. Meunyoe nyang ubé noe tagusuk-gusuk, tagusuk-gusuk. Meunyoe ubé jih meusoe kalon tan lé. Neukalon remaja uroe nyoe mak, lakée meu'ah. Aneuk-aneuk muda tanyoe, abang-abang tanyoe nyang mantong umu 16 cit kalon. Umu memang 16, tapi hi muka 62. Lakée meu'ah adik-adik muda, kalon ka. Bak kajak mantong ka offset ka. Deuh aneuk muda bak ijak. Tapike lhèe boh cucoe ka. Nyang hai tapike tinggai langkahan, nyang hai ôk rhot. Lagèe bajak laôt tu. Nyoe watèe nak peugah haba meunoe, peugah haba meunoe nyoe. Ureueng itam igoe bunoe. Nyan hi aneuk muda, lakée meu'ah deh. Ikah pakon hi tuha, lakée meu'ah, aneuk muda deh. Nyoe keunoe. Ikah pakon hi tuha, nyang phôn meunyoe bak lôn. Meujaga brat, meugadang brat, rukok hana habéh-habéh bak babah. Maka nyan adalah isyarat ikah untuk menjadi tuha. Lakée meu'ah haba-haba. Dua kedai kupi. Igob dua kedai kupi, boh noe setengah matang. Ikah kupi pancong. Igob ai peugah, "Bang, boh noe setengah matang, Bang. Jampu kupi phet. Nak stamina bacut, singoh meujaga lom." Ikah kon, "Bang, pancong. Tuléh, oh." Tuléh lom. Bak tuléh nyan keudat Tuhan lom. Lakée meu'ah aneuk muda. Hai aneuk muda, ikah adék-adék lôn, dek. Hai, aneuk muda, kah generasi dek. Meunyoe model nyan ka udeb, umu 30 ka sakét, umu 30 ka keunong stroke, umu 30 hana lé daya upaya. Pakon? Kana udeb kah hana sehat. Ka deungoe nyan? Leumiet-leumiet peugah haba ngon awak nyan. Tapi awak skater tu. Nyan meunyoe duek. Nyan bèk lé tanyoe lewat, ma lewat dan ibu tu. Ya, pikir-pikir hati tu. Nyan nyang hai tapike lom, nyan nyang peugah haba sidroe keudroe-droe mak. Tapike ngon tanyoe peugah haba, sidroe peugah haba. Nyan icok manset ipeuduek lam geulinyueng. Sai peuduek peugah habéh. Awas, jebak, jebak, jebak. Geser, geser, geser. Pak ma geude. Neu mak aneuk-aneuk tanyoe. Nyan model, nyan model tajok nanggroe. Nyan model tajok bansa. Nyan model tajok agama. Hana lé. Nyan aneuk agam. Untuk peugah lom ka. Aneuk inong awak lom. Asai ka seupôt, asai ka lheueh manoe, ka keunong beudak, aneuk dara jinoe. Nyang peunteng jih bajèe beugléh, HP saboh, walaupun HP second, akhirnya meuwét-wét. Sepede-pede, meunyoe bak lôn kon pede dek, malèe tan. Beda orang pede sama orang nggak punya malu. Beda, mak. Neu, ai, Ayah mak tanyoe jameun, lakèe paih. Neu, ada patéh neuwoe rumoh neukalon album foto, mak. Album mak tanyoe, album ayah tanyoe. Cit kalon. Watèe ayah tanyoe meukawen, mak tanyoe meukawen. Mak tanyoe watèe muda. Ayah tanyoe watèe geudong foto paleng gaya meunoe. Umi gaya. Mak tanyoe sampéng. Ka foto ju, ka foto ju, berat. Lôn umu 43, mak. Jameun watèe geukeudeh bu guru, Junaidi, eunteuk peugöt pas foto lhèe kali peuet beuh, keu pasoe rapor, untuk tapeugöt bak rapor. Gèt, tapeugöt ijazah, peugöt foto. Jak bak tukang foto, mak. Meunoe dah. Ikheun awak foto. Tangah wujud. Bèk brat that. Sampéng wujud. Bèk lagèe seni maté nyan. Payah icok ulèe, sapat ulèe awak foto. Jinoe cit teuh foto, mak. Nyan hai. Ukeue na bendungan lah. Na bendungan irigasi. Ilôn na pernah lôn kalon lôn woe dakwah, sigoe lôn jak dakwah seupôt mak, bak bendungan nyan cit ramé ureueng beutôi-beutôi. Hana malèe, tiep bulan malèe. Mak, bai dong nyan. Nyang ék pike bak lih-lih abah nyan pike. Aléh na roh peucicap ngon si asèe. Lakèe meu'ah dara, ya. Dan nyang hai pike lôn bak na foto meunoe, mak. Nyang ilôn hai pike sagai. Satu, dua, tiga. Nyan nyang hai teuma Kairo. Peue na keuturonan sanggup pop. Aneuk dara-dara, adik, adik, beuna ma. Adik, beuna ma. Nyang adik-adik, nyang mak-mak neuiem. Adik, beuna ma. Itanyoe bèk gatai tanyoe ngon bak reudeuek di. Nyan duek. Meuruwa-meuruwa jih kai preh tu. Beuet hana kajak lé, tahu hana kajak lé, asai ka malam minggu ka peuntan lagu, trok keudeh duek, bahkan malèe. Mak, lakèe meu'ah, ilôn mak watèe phôn-phôn lôn meukawen umu 24, lôn ék Honda, watèe nyan gohlom na moto, ék Honda mak. Peurumoh lôn meuimat lôn hai tijeuet inoe. Meunoe imat, lôn kheun, Bunda, nak romantis lagèe gob-gob hinoe dong. Malèe dong, Bang. Malèe, kèe lakoe malèe. Jinoe nyang kon lakoe, nyang kon suami istri. Ikeue igoe dua, likot igoe lhèe, Honda igoe peuet. Tam sapat-sapat igoe dunia. Mak, adék, beuna ma. Ureueng syik kalon keu aneuk, karena singoh adalah aneuk tanggung jaweueb daripada ureueng syik meunandum. Aneuk tanggung jaweueb daripada ayah. Aneuk tanggung jaweueb daripada mak. Nyang geutanyong ayah. Ayah lagèe nyoe jalan leupie pih. Tema ayah, ayah. Beungèh, beungèh ni. Dah, yo. Riji sampai dua ujung. Ayah jinoe nyang jeuet, meurokok, dua gerai kupi, ngon aneuk hana geuturi, nyang nyai gampông-gampông, lakèe meu'ah, peugah lom meunoe. Ikèe, aneuk kèe, iya ikèe. Ikèe barô tamong dapur, leuke di biji. Iya, ikèe, hai jeuet peugah haba. Geupike watèe aneuk hai jeuet peugah haba gobnyan, ka bèrèh that gobnyan. Asai ka trok u rumoh peugah droe lagèe brimob. Aléh hana lewat jameun. Asai ka trok u rumoh. Na meunan lom. Asai ka trok u rumoh, ka peugah haba. Padahai jameun watèe meucewek-cewek ngon mak. Dik, keluar yuk, kita ke Bantayan. Dik, kita jalan-jalan ya. Jameun. Asai ka na aneuk ka tuha. Ayo, ureueng. Waduh. Lebih buat mak lebih. Iya, mulai mulai. Lebih buat mak lebih. Mak lebih buat. Cit ka meunan peugah haba ngon peurumoh. Hei, ureueng agam, mesra dong sama istri. Ureueng agam hai peurumoh, sayang, cinta, beb, bunda, putéh kuneng, putéh lincin, ya kan? Oh. Oh. Ah. Lo ya, ya. Kadang-kadang lakèe idin mak jujur. Dek. Lo ya, lo. Boh. Ah, ya, ayo, dek. Mak, suami istri wajib pikir kepada aneuk, karena tanggung jawab kepada aneuk akan geutanyong singoh dikeue Allah. Tanyoe harus tajaga aneuk. Nyang keudua, mak, lheueh tajaga aneuk geutanyoe, mak. Nyang keudua, nyang paleng penting adalah, meunyoe peureulée bék lé na keujadian ganjé-ganjé di Aceh, bék lé na aneuk-aneuk tanyoe nyang meuzina, bék lé na aneuk tanyoe nyang meujudi, bék lé na aneuk tanyoe nyang pajoh hareuem, bék lé na aneuk-aneuk tanyoe nyang poh-poh gob, maka solusinya setelah perhatian daripada orang tua, maka solusinya adalah pesantren. Tamong aneuk bak dayah. Jak jok aneuk bak sikula pendidikan agama, insya Allah, meunyoe nyan tabi aneuk mak, insya Allah aneuk geutanyoe akan jeuet keu aneuk soleh, akan jeuet keu aneuk solehah, akan jeuet keu aneuk berbakti, akan jeuet keu aneuk nyang taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan kalon dayah mak. Mak, lôn guru mak. Lôn peugawée bak SMA Lhokseumawe. Guru pegawai negeri, guru sertifikasi, pulang. Wakil kepala sikula. Lôn kalon mak, lakée meu'ah. WC bak sikula kamoe kon lagée nyan. Nyan lagée WC lam filem hantu. Nyan jeuet peugét filem nyan mak. Jeuet peugét filem Indosiar, Misteri WC Berdarah. Neukalon mak, lôn tatamong hana teubiet lé mak. Padahai dayah, neukalon balée mak. Neukalon musala. Mak, pemerintah hana perhatian keu dayah, lakée meu'ah. Nyoe pageue jeuet tapatéh mak, koh punyok, koh tanda mak. Nyoe pageue nyoe, nyang ka geupeugét-peugét di Walid pageue nyoe, nyoe tajak 2 thon ukeue pageue nyoe mantong lagée nyoe mak. Hana perhatian ureuëng keu dayah. Payah mak, gurée-gurée dayah. Rukok udang garam mirah, dipike dukon bayeue gurée. Di gurée lakée meu'ah nyang meunoe boh. Boh kupiah meututui. Nyoe mak, ija plueng jeuet pageue manok. Lé gurée-gurée bak dayah hana meugaya-gaya. Hana takalon gurée-gurée bak dayah nyang jak beuet inoe, hana nyang seumeubeuet-seumeubeuet inoe. Bu gurée lam noe, gurée nyoe gurée jih, meudeh ka geuék Innova, meudeh ka geuék Avanza, hana. Nyan meunyoe na gurée pih geuék Avanza pih na ureuëng kheun. Geutanyoe sabab meunan, meunyoe teungku jih hanjeuet kaya. Meunyoe gasien takheun, meunyoe kaya pih takheun. Nyan meunyoe teungku ka kaya-kaya pun takheun, ya. Mampu. Nyan pasti na pajoh péng nilai. Habla mat. Dikana mudah-mudahan meunan. Nyan meunyoe teungku gasien peue kheun, meunyoe teungku gasien, meunyoe teungku. Dan nyoe galak teungku-teungku beugasien, ya. Ngai tangan. Bunoe roh. Atau paling kurang teungku bukan Vespa dia. Ma meunyoe tajak dari jalan jih tamong keunoe ngon Vespa kan rhot teuboh-teuboh mak. Cit beumeunan, nyan meunyoe teungku lagée lôn, Innova Reborn, kini galak. Ilôn na ureuëng kheun mak. Teungku Junaidi ka hebat that, geujak-jak dakwah, geujak-jak ceuramah mantong ka le péng, ka bloe moto Innova, ka gantoe moto tiep thon, ka peugöt rumoh ubé raya. Hai, nyan urusan kèe, urusan gob. Urusan droe. Geutanyoe teungku hanjeuet leubeh. Sabab meunoe Walid, lakée meu'ah. Barô peureulée keu teungku watée maté man. Sorry, bos. Lôn apa adanya malam nyoe. Nyan, lôn yakin ka hinoe mantong. Rata-rata dayah na ureuëng hamé kalon. Peue dayah nyan, lagée geupeugah di gurée bunoe, pakon meunan, alah Walid sama-sama ngon tanyoe jameun. Cina nyang putéh-putéh abu-abu nyang Abu Lahab nyan. Tapi watée maté ma geuh, nyan barô. Poh 2 malam jak bak Walid. Walid! Walid! Atau jak bak Teungku Imum. Teungku Imum! Mak lôn Imum, mak lôn Imum. Itu Teungku Imum poh 2, ija krueng gohlom paih, prek, kata. Buka pintu. Berat. Mak lôn. Maté. Maté ma. Itu Teungku Imum geupeureumeun Teungku. Pakon geupeureumeun? Keu nyan geupeureumeun. Karena Teungku Imum hana jok. Teungku Imum hana proyek. Hana pageue gobnyan. Hana peugah jalan gobnyan. Hana peugah tutu. Maka Teungku Imum preh-preh ureuëng meuninggai sagai. Nyan meunyoe ka 2 buleuen hana ureuëng meuninggai, meudoa. Ya Allah, ka 2 buleuen sepi jok. Tulông ya Allah, meudua droe mantong nyang meuninggai. Barosa na dua droe tapi ureuëng gasien. Tulông ya Allah, nyang kaya-kaya bacut. Meunyoe jeuet cit calon geuchik. Na nyang meudoa meunan peugah meuninggai ureuëng. Gampông nyoe teungoh piléh siah. Pajan piléh? Lam puasa. Kon lam puasa, puasa nyoe piléh gisi lé. Tak bangai. Lé jaweueb lé bilah. Mak, nyoe gampông nyoe teungoh peusiapan piléh gisi ah. Lôn deungoe bunoe watèe teungoh pajoh khanuri. Teungku, gampông teungoh nak piléh-piléh gisi, lôn peuingat. Deungoe keunoe, bèk sampai gara-gara piléh gisi gadôh silaturah. Bèk sampai meumeulhö-meulhö gara-gara piléh geu. Hana that peunteng mak nyan. Soe nyang meunang, bah meunang. Soe nyang meunang, bah meunang. Saban, lagèe nyan cit mandum teuk. Bah meunan lagèe nyan. Bèk sampai tameulhö adoe ngon abang. Bèk sampai adoe a tameulhö gara-gara piléh gisi. Toh nyang göt. Teungku, toh tapiléh keu gisi Teungku? Ingin keunoe. Toh tapiléh Teungku? Lôn kampanye malam nyoe bacut. Paling droe calon. Adi boh. Oh, boleh. Mang boh. Teungku Imum na piléh. Na piléh Teungku Imum. Nyang keu nyan tanyoe. Meunyoe Teungku Imum mak ka tuha-tuha mantong nyan. Watèe keuneuk treun geukheun. Lôn nyoe hai nyan, Teungku Imum. Hai mangah lôn, Teungku Imum. Ikheun nyoe. Lanjut Teungku, lanjut, lanjut. Kheun aneuk muda. Sampai panjang. Sampai maté Teungku. Meunyoe Teungku Imum sampai maté. Meunyoe gisi, gohlom beutôi kai goyang igoe. Mak, ayah, limong boh calon geuchik, toh tapiléh. Nyang na seumayang, nyang hana seumayang, bèk piléh. Oh, beutôi. Kah peugah macam nyan, keunong kèe tu. Piléh nyang na seumayang, karena ureueng hana seumayang, bèk ilèe keu manusia, keu Allah hana yo. Meunyoe ka hana yo keu Allah, péng-péng gampông ada. Oke, ma. Nanti watèe awai nyang kalon. Enak. Pak polisi, nanti waktu pulang antar ya. Bapak di belakang, saya di depan. Abang pajoh. Jadi Pak apa? Nanti di depan. Bapak ada bawa pistol? Ada bawa pistol? Nggak ada? Kunci. Cuba polisi. Jadi meunan, mak. Nyang na seumayang, piléh. Nyang hana seumayang, bèk piléh. Pakon? Pengkhianat di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Dah, ada peugah nyan. Beungèh tu. Mak, akhirnya ibu-ibu, wah, boleh. Wah, lima nggak keluar kuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka maté Teungku Pulen bin Teungku Pulen. Beutôi jar ramé keudeh beuh. Teungku Imum ka geubayang, sampai uroe nyoe 500 ribèe akan kemana. Saat berangkat, tetetetetete. Paling kureueng, bu sampai uroe nyoe hana payah tagun di umi rumoh. Wah, berangkat. Trok keudeh culok jaroe lam punggong gob. Jupet punggong gob. Seumanoe gob macam-macam. Sampai kadang-kadang aneuk hanjeuet imum geumung keudroe. Peugafan lom sampai peuseumiyueb, sampai culok ulèe lam tanoh keudeh, sampai boh mandum. Alèh nyan ka beureh, watèe keuneuk woe, ikheun di aneuk, "Teungku, nyoe Teungku urusan droe sampai tujoh uroe Teungku, neueu kamoe Teungku, cah hana beureh sagai Teungku, meusoe sambot jamé hana Teungku, urusan droe Teungku nyoe." Bayang lom, tujoh uroe, tamah cuti insya Allah. Nyan tujoh uroe utang-utang keu imum nyan. Geujak lé cok uroe ka baju bu. Malam-malam jak ngon macam-macam jak. Watèe woe Teungku ka jeuet jok péng keu Teungku Imum. 100 ribèe atau 150. Meunyoe kèe ngon péng nyan kupupo ampai. Nyoe mak. Hai. Ureueng dakwah mak sigoe dakwah. Nyoe lakèe meu'ah dik. Bèk kapike kah awak dakwah hana péng. Bèk kapeugah kah teungku keureueng. Bèk kapeugah teungku hana masa depan kah. Keunoe kalon. Innova rebot, Innova rebot. 375 juta, cash, hana pakai kredit. Oke, keuneuk ija, bèk kapike aja. Nyan Teungku Husni mak. Oke mak, bèk tapike akan keu lagu lhèe boh. Greng, greng. Tiep malam keujak. Yantri awak inoe. Utang kalau bayu. Jadi meunan na? Oh, padahai galak nyan hi tadi. Jadi meunan. Mak, Teungku Imum, nyoe lakèe meu'ah Abu Imum. Nyang yot mi aneuk miet hana jak beuet lé. Nyang lewat nyoe Teungku Imum seumanoe manyét gob. Nyang lewat nyoe Teungku Imum geupike keu manyét gob. Nyang yo singoh Teungku Imum maté, hana soe pike. Aduh. Dipeugah pengumuman lé ketua pemuda. Ketua pemuda, awak mabuk. Keunong ganjai. Pengumuman. Teungku Imum ka maté. Ramé-ramé jak keunoe laju. Jak ramé-ramé. Sapa laju pemuda? Hai, gimana? Oh, dia. Oh, no, no, ya. Bagaimana, ya? Bagaimana kah? Yo, Bu. Mana dia, mana budak mati dia ni. Watèe teuh abut 20 mati aja. Mati banyak, mana kah? Ya, apa mak kata dia? Tapi you pakai kah? Imdawa aneuk muda gara-gara aneuk soe teuma. Na nyang muda paléh keunan sabe-sabe sama tipu itu. Hai. Keudeh bang. Oh, Dosmir dia. Teungku Imum Dosmir di Kota Abang. Oke lah kalau begitu, bawa Dosmir. Trok dia. Awak Dosmir di mabuk, Bu. 5 minit kali ni. Pacong ayo pulang ni. Ya, belum. Dah, belum, belum. Main lah, yo. Ah, tuha, main. Berapa laju? Makin tuha, makin mahal. Nyan keujadian ureueng meunyoe hana jak beuet bak ma, na hawa aneuk saleh. Ya Allah. Oh, aduh. Lôn lakèe meu'ah. Mak, harapan ureueng syiek keu aneuk, ya udah. Lôn pernah lôn pi bak saboh uroe. Padum-padum thon nyang ka u likot, mak. Lôn jak bak saboh ureueng meuninggai. Watèe trok bak ureueng meuninggai, mak, lakèe meu'ah. Kamoe dong, mak, mupreh jeunazah. Dong-dong mupreh jeunazah. Geupeugah pengumuman di abang. Di abang aneuk paleng rayeuk. Jeunazah. Assalamualaikum, bapak-bapak, abu-abu, teungku-teungku, lakèe meu'ah beuh. Nyoe malam nyoe, oh, uroe nyoe tanyoe tasaba siat karena amanah daripada ayah nyang ka almarhum, eunteuk nyang jeuet keu imum adék ulôn tuan. Tapi adék ulôn tuan mantong lam peujalanan woe dari Samalanga. Nyoe neusaba siat. Inan teungku, ikeue abu, abi, walid, walidi, abati, kamoe sapat ikeue. Ilôn likot teungku. Ustaz likot. Likot seperti awak EU. Na nyang seumayang jeunazah gob, seumayang hana geutueng. Ci seumayang hana geutueng, seumayang jeunazah gob. Ha, beutôi-beutôi likot nyan. Keu-keu baru. Na 15 minit ka iwoe mak aneuk. Ureueng inong geuduek i bak u. Ureueng inong hana seumayang, kalon-kalon gob seumayang keuh. Duek nyang kalon lakoe seumayang. Nyang tinggai kalon ureueng seumayang, duek seumayang-seumayang. Pap nyoe lakoe keuh, ku ancu. Watèe teubandeng ngon lakoe gob, wah, di lakoe gob nyan, Allah, Allah, Allah. Ka meunyoe-nyoe ngon lakoe keuh. Nyan, hai, ureueng inong meunyoe teungoh gob seumayang manyét, bèk ikeue. Na deungoe? Di likot jak duek idéh. Teungku, i kamoe peureulèe teungku meuneuk deungoe ceuramah. Ceuramah ka lheueh seumayang, eunteuk tajak ukeue. Bèk gob seumayang, keuneuk ikeue. I kamoe rhom kala droeneuh. Nyan na nyang duek ikeue lom. Allahu Akbar. Beres tak ni. Ka, mak. Geupeugah pengumuman. Trok aneuk, idong imum, mak. Glah dhè jak beuet di Mudi Mesra Samalanga. Sah. Idong. Allahu Akbar. Seumayang jeunazah. Lôn ikot. Allahu Akbar. Teungoh-teungoh seumayang, ka na ureueng inong geuduek ikeue mak. Ilôn teufokus keu ureueng inong, tapi keu mak lôn. I mak lôn geucok jilbab mak geurôi. Ilôn lam até teungoh seumayang meunoe meupikiran. Ui mak teh. Kok bukti? Padahai nyang meuninggai hana geuturi, kon syarah, kon geukupi. Peue na hubungan nyang meudua atau cowok jameun? Sampai keunan teungoh ni. Memang agak paléh lucu mak. Watèe duek ipeugah haba aneuk, aneuk hana ipeugah haba sapeue mak. Meunyoe teungku laén watèe geucanek ka meunoe. Geutanyoe akan mati. Apabila mati di geutanyoe akan trok malaikat. Gobnyan klik ureueng deungoe khem. Kok jih hana sedih lagi. Geupeugah haba droe geuh. Di aneuk nyan dua ploh sagai peugah mak, di aneuk geuh. Lôn uroe nyoe sibagai aneuk dua ploh lôn lakèe bak droeneuh nyang phôn rumoh desya-desya ayah lôn. Nyang keudua, lôn lakèe bak droeneuh. Hai dek, hai. Hai. Kak ni, bèk karu. Tak kapah inan ni kak. Hai ru. Aneuk miet dah gertak aju. Ayah tu ayah. Jadi mana? Klik Cit mak lôn, teungoh peugah haba dua pun lagèe peugah. Neupeuampôn desya ayah lôn, dan meunyoe na utang piutang, neujak bak kamoe, aneuk meunan lôn siap meunanggung. Geuklik mak lôn. Lam até nyoe watèe woe payah woe lôn. Na nyang pra masalah, kok bisa diklik. Watèe woe mak lôn cok na, mak. No. Mak lôn. Mantong geuklik, mak. Lôn tanyong, mak lakèe meu'ah. Bunoe lôn kalon watèe teungoh seumayang. Pajan ka kalon? Watèe teungoh seumayang. Teungoh seumayang ka teumé kalon gob. Tuhan hana bak droeneuh klik, mak. Mak, bunoe watèe seumayang, lôn kalon droeneuh klik, mak. Pakon, mak? Kan sedih, kan senang, lagèe nyan. Iban sedih, senang, senang, sedih, sedih, mak. Terharu. Pakon? Aneuk teudang keumum lagèe poh, api lam utée lôn maté singoh aneuk lôn nyang dang keumum. Mau dari peugah man, dulu pada deki. Ya, deki. Gara-gara deki dulu. Jadi, saya ulang. Mak, kiban peugah mak, Junaidi. Singoh meunyoe mak meuninggai, Junaidi, meunyoe awai mak meuninggai, Junaidi nyang dang keumum, ada jenazah mak, Junaidi, beuh. Itu nyang beureuguh mak. Lupa jih nyan hawa mak tu. Insya Allah, mak. Nyawa droe. Nyawa droe, bidang droe. Nyai teh karang ambu. Dikalon, mak. Ureueng chik hana. Mak, lakèe meu'ah, ya, hai sakét singoh. Ya. Lakèe meu'ah, sakét singoh. Droen tuha, aneuk rayeuk aju-aju, aneuk hana bak dayah, aneuk gawat, aneuk gadôh i luwa, droen sakét. Watèe sakét hana peureulèe rumoh sakét, watèe sakét hana peureulèe ubat, hana peureulèe dokto, hana peureulèe sapeue keu lé mak. Nyang peureulèe doa nyan. Ma meunyoe aneuk hana doa, hana meudoa. Tapi meunyoe aneuk na bak dayah lakèe mak. Iwoe, mak, mak sakét. Hana. Dan mak peugah sakét. Hana sakét. Kana uroe sakét. Ika apa nyang kawoe? Tanyoe uroe woe, mak. Iban, soe peugah ka bak dayah lôn sakét? Ayah peugah. Kok telepon ka ayah ka, ka, ka bak dayah. Tanggung jaga droen. Apa dia nak bijak? Oh, mana udah, mana bijak. Jadi jaga droen itu. Mak, lakèe meu'ah mak beuh. Lôn tueng sembahyang, lôn baca doa keu mak bacut beuh. Ya, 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 soe baca doa. Oh, yu bayah kah Yasin balik-balik. Hana kong segai, kan? Kau tak peugah kaya, mak. Nyan pilihan kau di zaman. Hana kong peugah, mak. Ilôn pih nyan jeuet piléh, hana piléh nyan ayah, mak. Ilôn bak dayah nyang seumayang tan. Ilôn bak dayah nyang jak beuet tan, ikeh teubi geujak beuet nyang pakai bulan geujak beuet tan, teubi ilôn geujak beuet, mak. Mak kiban, baca Yasin, baca doa, mak, tu. Lihat tu, seumayang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Jaroe ceupet, mak. بسم الله الرحمن الرحيم. يس. Ya Allah, berkat Yasin, ya Allah. Neupeupuléh mak lôn, ya Allah. Na mangat até neuh. Mak, teungoh sakratul maut aneuk nyang beuet Yasin, na mangat até neuh. Teungoh sakratul maut aneuk nyang dong di sampéng meudoa, na mangat até neuh. Ya Allah, cukup mangat até gusuk-gusuk buet aneuk. Mak meunyoe aneuk hana beuet. Aneuk jak kuliah, kuliah Banda Aceh. S2 lah tapeugah aju. Bai woe, bak pintoe ida, mak. Dua lagèe, mak. Hana lagèe, mak. Oh, singoh buléh nyan, nyan dong. Ilôn na ngon mak kon awak kesehatan Banda Aceh, singoh puwoe bak droeneuh, singoh puwoe bak droeneuh. Oh, oh, oh. Ka beureh, ka beureh, ka beureh, ka beureh. Nyoe, mak. Aneuk-aneuk dara jinoe watèe mai sakét. Na baca Yasin? Hana. Kon hai tem baca Yasin. Hanjeuet ya. Hanjeuet. Iklik. Mama. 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 Iklik. Geudeuk ureueng gampông. Bukan klik, dek. Teuka beuet, dek. Kon hai tem beuet, hanjeuet beuet, mak. Hanjeuet beuet. Kan? Ibeuet dudoe, dek, hana mangat. Yasin. Al-Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Meunyoe jeuet geubeudôh, geubeudôh mai. Nak tanyong meunoe hai nyoe pakon ayati hana Fatihah tadi. Aneuk hana agama. Maka aneuk keuh jok bak dayah. Pak polisi, izin Pak. Polisi punya agama. Polisi juga bantu agama, Pak polisi. Bantu dayah polisi. Polisi bukan hanya urusan aneuk gob meuzina. Polisi bukan hanya urusan merampok gob. Polisi bukan hanya gob pencuri. Tapi polisi bantu agama. Karena suatu saat baju polisi itu akan dibuka, akan diganti dengan kain kafan. Karena polisi juga akan mati, woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Ada dia belah mana kan? Ini boleh dia kadang Kapolres ngon ku. Ureueng gampông bantu dayah. Hai, ureueng gampông kalon dayah. Ka hana jak beuet bèk beungèh keu dayah. Ka hana tatem jak beuet bèk beungèh keu dayah. Bantu dayah. Na aneuk jak jok bak dayah. Lôn sabe lôn peugah mak. Geutanyoe jinoe akhé na aneuk nyang raya boh. Boh sapai, aneuk ganteng bacut dikalon polisi dua droe pat mak. Na nyang hana tari. Polisi cukôp tari-tari mak. Sab idong. Na tom dikalon polisi syok. Na tom dikalon polisi lalu lintas pada lampu syok. Mamak nyawa. Mamak melangat, mamak ani, elang. Na neukalon meunan? Na neukalon? Na neukalon polisi Boneng? Mohon maaf, Pak. Na neukalon polisi Boneng? Ya, Pak, udah oleh kawan tu, Pak. Hana, Mak. Polisi cukôp tari-tari. Aneuk tanyoe nyang jeuet keu polisi, tari luar biasa. Nyang jeuet keu teuntra, tari. Neukalon teuntra, Mak. Suang. Hep, hep. Ra, ra, hep, hep. Teuntra. Bèk ilèe teuntra. Aneuk jeuet keu Satpol PP. Neu Satpol PP gaya. Oh, mana Satpol PP tu kan? Beudé that nyang na kayèe lagèe nyan. Sok luar biasa. Oh. Satpol PP meuputa-puta lagèe teuntra jih. Beudé teuma lagèe beudé lôn dua nyan jadi meunang mak. Tapi bak gaya tu beugaya-gaya. Neu mak, aneuk-aneuk nyang tari tu, daya jok bak ilmu kedoktoran, perawat, bidan, akbit. Neu bidan-bidan mak, lakèe mak, ya. Bidan, jak ke rumah sakit. Sah. Bajèe tari tah lom keunoe. Gaji that. Honor. Nyoe gaya keunong, nyoe keunong jih, deuh bidan. Ada tanya mak tanya, "Bapak beusakét?" Heeh. Basuntik jeuet. Inan kon ka puléh. Na tom neuteumé bidan Boneng. Ya, Mbak. Oh, tasuntik vaksin. Bèk, Bu, malah keunong corona kamoe gara-gara nyan. Neu, Pak. Tapi jih neukalon agama nyoe. Aneuk bak dayah jih neukalon. Aneuk bak dayah ka intat ulôn nibong bak abu. Neukalon. Na yai peurapat droe ngon bintéh mak hana taturi keu haji keu bintéh. Pakon asai ka bak dayah ka meujeuruhom aneuk nyoe. Nyang kheun lom. Hana tatuho bak sagai nyak nyoe ya. Kita bawa dayah tadi. Ka that gawat. Watèe gawat ka bak dayah. Maka watèe jeuet teungku sineukala mak bang idu. Dibuka teubalè lom. Oh, tabeuet malam nyoe. Keunan namiet bèk. Sadaqallahul azim. Ikut bèk namiet sadaqallah aju. Kemah balik. Inoe baru lôn kalon, gurèe-gurèe ganteng-ganteng lôn kalon. Na lah bacut. Lagèe Walid nyang peugah haba keudua bunoe, lagèe protokol Teungku Lam Noe, ganteng lah bacut. Bacut. Jadi meunan. Meunyoe takalon mak, gurèe-gurèe laén nyang meunan. Ci neubayang mak, gurèe aneuk tanyoe nyang soe tajok u dayah jeuet keu gurèe, gurèe soe. Aok, aok, ma, omit, a, omit, om. Peugah ni dia. Ikut yang ni, me, a, wa, e, om, a, o, a, a. Ada ni, ulok-ulok. Beungèh balik. Ikut. Me, wa, wa, me, wa, wa. A, wa, wa, a, ha. Ikut balik ni. Kan, ulang gurèe Boneng. Geutanyoe malam nyoe tabeuet kitab Bajuri. Ikut nyang nyoe ikut. Silau teungku, silau. Silau ma keuh. Amin. Nyang gohlom tapeugah nyang guling-guling ni. Aneuk miet ideh iduek nyang ideh kalon. Ikah watèe kupeugah bak kah beuh. Aneuk miet ideh iduek bayang-bayang tu. Mak. Hai. Aci jok aneuk-aneuk nyang tari. Aneuk-aneuk nyang gagah, aneuk-aneuk nyang göt, aneuk-aneuk nyang kuat, aneuk-aneuk nyang carông. Ci jak jok bak dayah. Watèe jeuet keu teungku, watèe jeuet keu ustaz, watèe jeuet keu ureueng malém, watèe jeuet keu peuceuramah. Hebat. Tu lagèe nyoe. Nyoe ceramah, watèe geudong nyoe hana deuh, mak, hana deuh. Geutanyoe malam nyoe, Teungku, padub ngon ureueng muda, Teungku. Mak, hai, pajan keu udép agama meunyoe hana dibantu sama-sama. Hai, singoh tanyoe maté. Hai, singoh tanyoe tawoe bak Allah. Peunteng keu agama. Dengan kalimah la ilaha illallah kita hidup. Dengan kalimah la ilaha illallah kita mati dan kembali kepada Allah. Memang nyoe meugaya aju-aju udép, tapi singoh nyang tapeureulèe adalah keu dayah, nyang tapeureulèe keu agama, nyang peureulèe keu teungku, nyang peureulèe keu ureueng-ureueng nyang bela agama. Mak, sayang keu da. Mak na mak jak beuet. Mak na mak jak beuet. Ayah. Oi. Ayah na beuet. Naim, Naim, Naim. Neujaweueb, mak na beuet. Ayah na beuet. Ayah na beuet. Ada. Ada muda ada ya? Muda na beuet. Hana? Oh, buet laju ka. Imang laju gambe beusoe. Mak, geutanyoe meunyoe sayang keu agama, tajak beuet pat na Walid Setian. Iya, pat Walid Setian. Lôn, mak, 5 minèt lôn duek ngon Walid droeneuh, lôn teupeue Walid ureueng hana cok keu rayeuk. Jaroe lôn geucôm. Ka jeuet cit. Jaroe Teungku Husni Almuna geucôm. Ka jeuet. Teungku Husni na jak beuet sikureueng thôn. Jaroe supir lôn geucôm, ah. Kan geucôm, sama-sama com jaroe. Nyan ureueng seutia. Hana cok keu rayeuk droe. Jadi kalon Walid. Padahai meunyoe hana geunak peubuet droe geuh jeuet geuduek-duek droe geuh. Geupike-pike keu aneuk droe geuh. Geupike-pike keu peurumoh. Tapi Walid geuilah dayah, dayah nyoe beu udép, geuilah dayah, pesantren nyoe beu udép. Maka ayah sekalian, mak sekalian, mari tabantu dayah, mari tabantu pesantren. Bèk sampai pesantren nyoe anco, meunyoe anco pesantren nyoe, kon Walid nyang salah ngon Allah, tapi geutanyoe meunandum akan geutanyoe pertanggungjawaban di Allah Subhanahu wa Taala, karena pesantren nyoe tinggai bak gampông geutanyoe. Tameulakèe, ya Allah, bèk lé na maksiet, beujiôh maksiet akibat perhatian ureueng syik dan akibat dayah nyang na bak gampông geutanyoe. Amin ya Allah ya Rabbal. Ka, jinoe tatamong dalam ceuramah menyambut buleuen suci Ramadhan. Hana trép-trép peugah haba, mak. Pakon Teungku? Teuma neukalon mangat lôn Teungku seuhèe. Dari buleuen Maulud Teungku sampai neukalon keu batuk. Hana preng. Memang geutanyoe meunoe mangat bak hana agok. Ikheun lé aneuk nyang duek nyoe, mangat lagèe gobnyan. Ikheun lé sideh, ampah lagèe gobnyan. Mangat. Nyang tadong inoe ampah ilôn meunoe, mangat lagèe abang nyan. Keudua ureueng. Mak, geutanyoe mangat bak hana tanyoe. Nyoe bak na tanyoe hana mangat. Aci neukalon lôn peugah saboh kisah, mak. Lakèe mak. Mangat bak hana tanyoe. Mak, na nyang han ék neuék moto meuasé? Na nyang muntah? Pasti. Deuh bak muka. Wajah ureueng gaki. Mak, neukalon keunoe. Sang-sang mangat taék moto Innova. Sang-sang mangat taék moto meuasé. Tapi kadang-kadang ureueng leubeh geupeuék moto Chevrolet. Beutôi peue han? Neukalon nyoe, mak-mak di gampông nyoe geubeudôh lam meuseudeukah doa. Geuék moto Chevrolet bang baka. Di moto Chevrolet lakèe meu'ah, mak. Ka lagèe tutong rumoh likot. Asap nyang masya Allah. Op. Jalan nyoe teubiet, mak. Sah teubiet keudeh. Jak meudoa keudeh u Ulok Nibong, teubiet jalan nyoe. Di likot moto nyan na moto Innova saboh. Suami istri berdua. Geukheun lé peurumoh geuh. Tiba-tiba trok bak jalan brôk nyan meuitôh teuh ujeuen. Ineuk peuplueng moto tiga hanjeuet, ineuk peuplueng tiga moto, saboh-saboh ruyuan ureueng tuha nyan. Geukheun bak lakoe geuh, "Abang, seb sayang teuh ureueng tuha nyan, Bang. Ureueng tuha nyan kan ka keunong bulut, nyan bajèe putéh ka abéh, kuto keunong asap nyan, ya Allah. Nyang keudeh jak meudoa nyan sakét watèe geuwoe, nyan pasti seb susah." Di ureueng lam moto Innova geupike susah nèk-nèk nyan. Geupike susah ibu-ibu nyan. Di ibu-ibu lam moto nyan kekek keudroe, geupeureuh ujeuen. Kok teuka na meunoe ujeuen dah. Na nyang galak meunoe ujeuen lom, mak. Ikheun lé ngon, nyang paih taék moto Innova dikeue nyan dek bulut kan. Ikheun lé ngon, peue kheun lé kak nyan. Ikèe meunyoe moto nyan 200 ribèe bayeue hana tem. Baroesa watèe buka pintoe ikheun kèe mupham tah ikèe. Mak, mangat bak hana ta, maka di geutanyoe tasyukuri udép tinggai di hinoe. Alhamdulillah, ureueng kota galak jeuet keu ureueng gampông biasa jih, ureueng gampông galak jeuet keu ureueng kota. Tameulakèe bak Allah tanyoe bahagia. Ka mak. Bèk lé lôn peugah keu Ramadhan, nyoe buleuen peue? Buleuen peue? Lam buleuen Syakban na saboh malam ikheun malam nisfu Syak. Meunyoe hana salah lôn barô minggu barô mak. Malam Jumat. Nyoe karab malam Jumat, malam Jumat barô paih idong malam nisfu Syakban. Mungkin di gampông nyoe na nyang beuet Yasin, di gampông nyoe na nyang seumayang tasbeh, mungkin na nyang meudoa seumayang hajat, mungkin na nyang istighfar kepada Allah, lakèe doa kepada Allah, geupeuampon desya lé Allah. Tapi ingat ayah ngon adik sekalian, bak malam nisfu Syakban, malam ketika Allah neutreun bak langèt bumoe, Allah neutreun bak langèt phôn, bak langèt bumoe, geukalon daripada hamba-hamba. Dan uroe nyan malam nyan geucok meunandum amalan hamba, geupeuék keudeh ateueh langèt, geusimpan. Teungku, na ureueng peugah bak lôn, "Teungku, di kamoe hana meupatéh, Teungku, geutanyoe geupeusapat buku amalan bak Allah." Hai, meunyoe hana patéh neubaca Al-Quran, neupeugah lé Al-Quran, singoh di geutanyoe akan geujok maséng-maséng buku catatan amal. Meunyoe geujok ngon uneuen, meunyoe geujok di Allah tacok ngon uneuen, maka tanyoe bahagia. Meunyoe tacok ngon wie, maka geutanyoe akan sengsara sampai uroe akhirat, tatamong lam neuraka Allah Subhanahu wa Taala. Tapi malam nyan mak geupeuampon desya ureueng-ureueng nyan. Banmandum ureueng geupeuampon desya. Tapi ingat, na padum-padum boh manusia nyang hana geupeuampon desya bak malam nisfu Syakban. Nyang phôn. Hai, ureueng syirik kepada Allah. Ureueng peuseukutu Allah. Hana geupeuampon desya bak malam nisfu Syak. Dek, kamu jujur. Ureueng gampông nyoe na seumayang? Hana. Hana? Hana peugah hana. Nyan jujur that ka. Bohong jujur. Kah na seumayang? Ayah kah na seumayang? Mak kah na seumayang? Mak, peuleuheun mak. Ayah bang, kah nyang bèk tinggai seumayang bang. Jak ubé jak jeuet, sibok ubé sibok jeuet, nyang bèk tinggai seumayang. Kareuna singoh nyang buka gunci syeuruga, seumayang tanyoe. Jamaah bang. Teungku, mi, bèk tinggai seumbah. Yue lakoe seumayang. Seuboh peugoe. Lakoe deungon geuh. Seharusnya ureueng agam peugoe ureueng inong, kon ureueng inong peugoe ureueng agam. Nyan mana peugoe ureueng inong? Abang. Abang. Mayang, Bang. Right. Abang mayang lah. Abang ka tuha masa anak mak. Ai. Ai, ai, no. Oke, gerong macam. Mak, meunyoe lagèe nyan geupeugah lakoe droe, minah keudeh. Bèk neupeugoe lé. Pakon? Meunyoe beungèh gobnyan, desya droe. Gobnyan hana seumayang, urusan gobnyan ngon Allah. Neujak aju likot, neucok eungkôt-eungkôt laju. Neumutu sagai sigoe-goe. Tanyong u lakoe, na bu dia? Na deungon éh bang. Bèk dikheun bu nyan. Atau deungon neucok eungkôt mak. Dek, subuh dek. Ha, na ngon lam kama. Meunan cara kita. Mak, tapi ureueng agam keu ureueng inong wajéb peugoe beukreueh. Ureueng agam beukreueh, bacut beukreueh. Ureueng agam, oh. Beukreueh. Hai ureueng inong. Ureueng inong cara peugoe lakoe, nak bèk desya. Abang. Oi, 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 oi. Abang. Lakoe bèk meunan, beukreueh. Dek. Adik. Hai. Udah, udah, udah. Udah, udah. Udah, udah, bakal lego. Udah, yuk. Mayang. Ureueng agam peumimpin, beukreueh, beukreueh. Abang ureueng agam ya keu inong. Hei, ureueng agam, ureueng agam ya keu inong, potong itu, kasih anjing aja. Ureueng agam keu aneuk ya keu inong ya. Nyan, ban peurumoh geuduek-duek, iyue bak diri, na peurumoh geuduek, ban dua, dek, ka pakai jilbab, dek, keu peurumoh, ka pakai. Kaya ureueng agam, ureueng agam bèk meunan. Hai. Hei, lôn pernah mak, lôn peutinggai peurumoh. Lôn thôn 2004 lôn kawin. Na tiep kawin biasalah jalan-jalan, suap jalan-jalan. Lôn kheun bak bunda. Bunda, lakèe bajèe laju, tajak lôn sukon siat dan mita makanan. Gian ayah, tasiat beuh, tiat tapreh, trép. Kau ureueng inong ketika that meusolek. Kan nyang lucu meusolek ureueng inong watèe teubiet. Di rumoh hana. Di rumoh lah kadang. Lagèe hantu. Nyan jak bak dakwah ureueng inong cit kalon, aduh. Lagèe Syahrini tu. Di rumoh lagèe Bang Ali. Jadi meunan. Geutanyoe nyang peunteng meusolek kan di rumoh. Mak, di rumoh beutari. Ah, ikat, oh, boh budak-budak. Di rumoh. Boh wangi-wangi. Boh keudeh-keudeh bacut, adak geuntét-geuntét di teubiet agak wangi bacut. Oh ikan, bèk u teuka u rumoh teuka lakok. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Alah hai di hal putih hantu nyoe. Lupa di. Ya ureueng inong meunan, tapi meunyoe jak bak pesta, nyoe lakèe mah lôn ulang-ulang tapi. Kalau ureueng inong jak bak pesta. Ya. Bajèe seragam. Pulang promosi. Seragam. Batah lah. Silop cingklot. Ureueng tumbon. Siuroe lhèe goe gantoe teupak silop. Hai theun di teupak silop mah. Innalillahi wa inna ilaihi. Alah, hai Kak Ni, hai tega. Hai dak bak pesta. Ureueng inong macam model. Seragam meunan sampéng. Seragam macam betik biasa dah. Ureueng inong bagi jak. Seragam sampéng. Seragam macam betik, seragam baru. Ada pun, ya ureueng inong jak bak pesta gob gaya gitu. Nyan lôn peugah leubeh utama. Ureueng inong jak bak pesta gob tidak syahdu. Antri pun, bak antri kada syah ureueng inong. Kadang-kadang sah antri. Kak Ni keu, Kak Nah dikeue. Dua sahabat karib. Ha, teungoh antri. Nyan muka jih ateueh khanduri gob. Kheun bak Kak Ni dikeue. Nyan buet, ya. Trok keudeh boh bu le-le. Nyang lucu cok Aqua le-le, cok Aqua top. Karena abah meulipstik. Beuh jih. Nyan teungoh duek bak pajoh bu, ada syalom. Mata linto barô dara barô. Kheun Kak Ni bak Kak Nah. Nah. Agak linto. Hancur. Pipa dua, ya. Itam pun itam, kira. Nyang wilayah ni dirudong ke. Trok meunan tiak mukit bak atra gob deh. Urusan bah meunan deh bodoh. Ka, ilôn nyang hai kupike lom, nyoe gampông le. Ureueng inong, asai ka gob pesta, kajak jingeuek bawaan gob. Tamong lam kama jingeuek. Biasa mantong. Alah, hai ka lama. Mak hana peureulee. Hai lakoe, beukreueh bacut lakoe. Lakoe, beumeugaya bacut. Lakoe, deuet ureueng inong. Di ureueng inong hana pakai jilbab tanggong jaweueb lakoe. Di ureueng inong hana jak beuet tanggong jaweueb lakoe. Ureueng inong hana seumayang tanggong jaweueb lakoe. Ureueng inong jiôh ngon Allah tanggong jaweueb lakoe. Nyang meunandum, nyang geutanyong di Allah singoh adalah lakoe-lakoe. Ureueng inong teunang mantong, karena droe pasti hana geutanyong di Allah meunyo hana geuyue keu lakoe. Tapi meunyo ka lheueh geuyue keu lakoe, maka nak bèk syirik kiban Teungku, nak bèk syirik tajak beuet, nak bèk syirik tadeungoe beuet, tadeungoe surah beuet, supaya tanyoe geujiôh di Allah daripada syirik. Syirik hana geupeuamphon desya, hana geutueng buku catatan amal di Allah bak malam nisfu Syakban. Nyang keudua, mak, nyang keudua nyang hana geutueng amal bak malam nisfu Syakban adalah aneuk-aneuk durhaka keupada ureueng syik. Aneuk-aneuk nyang hana sayang keu mak keu ayah. Aneuk-aneuk nyang han tem patéh mak ngon ayah. Aneuk-aneuk nyang dot mak ngon ayah. Aneuk-aneuk nyang durhaka keu mak keu ayah hana geutueng bak malam nisfu Syakban. Mak, lheueh Allah di donya nyoe adalah ureueng syik. Wakil Tuhan di dunia nyoe adalah ureueng syik. Lôn peugah saboh ceurita lakèe meu'ah. Kiban ureueng nyang sayang keu ureueng syik, geupeuagong-agong di Allah Subhanahu Wa Taala. Hana patéh, eunteuk buka saboh YouTube, buka Google, tuléh bak Google mak. Bukan tuléh, ayah, abang, tuléh bak Google. Uwais Al-Qarni dan ibunya. Tuléh. Uwais Al-Qarni dan ibunya. Meunyoe neutuléh nyan, itu bit cerita nyan. Cerita kiban Uwais Al-Qarni yang menjadi anak berbakti, kemudian dia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ngieng keunoe. Uwais Al-Qarni tinggai ngon mak. Eunteuk nyang keudroe bak YouTube peugah ilôn. Tinggai ngon mak. Uwais Al-Qarni peue buet teungku, i gobnyan buet geuteungku geumeukat-meukat eungkôt sie pajak. Tukang jagal ikheun jameun, tukang meukat eungkôt sie. Raga na saboh bubena nyan. Watée raga nyan teungku, asai beungoh lheueh geuseumanoe mak, lheueh geupakée bajée mak, lheueh geubi khanduri sarapan keu mak, geucok mak geupeuduek lam raga. Lam raga geupeuduek, geuba u pajak. Lheueh geupeuduek raga, geupeugah ba pajak. Trok keudeh geupeuduek i likot. Watée geupeuduek i likot teungku, asai ka trok cok uroe geucok mak geuba meuseujid jak seumayang. Asai ka trok cok uroe geucok mak geubi ibu, nyan ban sayang keu mak. Bak saboh uroe mak. Tapi ingat mak, mak Uwais Al-Qarni na peunyakét inoe. Bak jaroe wie na peunyakét cupa. Maka ureuëng-ureuëng gampông jipeujiôh daripada rumoh Uwais Al-Qarni. Alasan bék sampai menular. Meunyoe hinoe gampông, rumoh Uwais Al-Qarni keudeh mak, agak peulosok bacut. Ureuëng han tem jak, ureuëng han tem kalon, ureuëng han tem tegur Uwais Al-Qarni mak dan mak. Meuninggai ka mak. Bak saboh uroe mak, Uwais Al-Qarni peureulée that meurumpok ngon, lakée meu'ah, meurumpok ngon Nabi. Geukheun bak mak geumalak, "Mak, lakée meu'ah mak, nyoe neuk, putra neuk. Mak, lôn hawa that, meusén that meurumpok ngon Nabi mak. Mak neubi idin lôn mak jeuet. Soe ka neujak neuk, lôn nak meurumpok ngon Nabi mak." "Na treb?" "Hana treb mak, lhée uroe sagai. Siuroe lôn jak, siuroe lôn woe, eunteuk siuroe lôn meurumpok ngon Nabi mak." "Oh meunan?" "Nyoe mak." "Oh gét. Man lôn kiban neuk?" "Hana mak, lôn siapkan bajée, lôn siapkan makanan, lôn siapkan untuk bersuci mak ie, eunteuk mak tinggai hinan mandum. Lôn peuduek toe eunteuk ngon mak." "Gét. Droe sabe-sabe ngon lôn ka jaga lôn ka kalon, jak keudeh bak Nabi." Geuék lah kuda, beungoh nyan beurangkat lheueh lakée idin bak mak geuh, beurangkat nyan kalon beubakti. Geuék kuda. Jiôh mak. Rumoh Uwais Al-Qarni ngon rumoh Nabi jiôh mak. Karab trok u Meukah mak, teuingat geuh keu mak. Meunyoe hinoe ék lhok nibong karab trok u Meukah, teuingat geuh keu mak. Mak, pikeran geuh u likot, u likot, u likot, u likot, u likot pikeran. Ya Allah, lôn peureulée meurumpok ngon Nabi, tapi teuingat that lôn keu mak lôn, ya Allah. Tiba-tiba mak geupeudong teuk kuda. Geukheun bak kuda, "Kuda, lôn teuingat that keu mak lôn, kuda. Lôn hana mungken lôn peutinggai mak lôn. Nyoe aléh ka lheueh geumanoe, aléh ka lheueh geupajoh bu, mungken mak lôn bak geucok bu rot pingan, bak geubeudôh mungken reubah, mungken meukeulah jaroe, hana mungken lôn peutinggai mak lôn. Kuda, tabalek beuh." Ikheun kuda, "Oke, balek." Balek mak. Trok keudeh, tok-tok pintoe mak. "Assalamualaikum." Hana ureuëng jaweueb. "Assalamualaikum." Geutamong jih mak. Ban geukalon mak ka teuéh, mata ka teupet. Geucok geupeuriksa, geucok geupeumat. Nyan cara kalon ureuëng meuninggai. Imak ka pernah-pernah meuteue na ureuëng di sampéng rumoh, neupeungon-peungon ureuëng sakét. Nyan peuleuheun mak, bék sampai gob gohlom meuninggai ka peugah meuninggai. Ka peugah peumat, "Kuimong, kuimong. Kak Ti ka meuninggai." Mungken hana gak pesa-pesa, ka peugah, "Kuman Kak Ti ka meuninggai." Geubeudôh Kak Ti, "Gohlom." Kiban cara ureuëng ka meuninggai takalon ngieng nyang phon. Peuduek jaroe inoe. Meunyoe na nafah mantong, atau nafah jih leumoh, na mantong. Nyang keudua, mat inoe. Na meugrak peue hana. Tapi nyan hana, kadang-kadang meunyoe ureuëng ka tuha sakét, ka leumoh, jareueng meugrak-grak nadi. Nyang keulhée paleng mangat, nyan akurat. Ureuëng ka meuninggai keu éh atau kalau ureuëng meuninggai, cok jaroe culok keunoe. Meunyoe lewat, keunoe, deuh, hana meuninggai lom. Meunyoe hana lewat, ka meuninggai. Karena secara ilmu kedokteran, hinoe mak adalah saraf. Meunyoe ureuëng mantong udeb, taculok jaroe keunoe, gli, maka meubeuet jaroe bacut. Meubeuet, ayo. Peue ikot? Peue ikot nyan? Peue ikot? Ah, pinggul. Hana patéh titek, teungoh teuboh. Lakoe droeneuh teuéh. Ci culok jaroe. Meunyoe memang teubeuet, Gohlom maté. Meunyoe memang hana lé sibeuet, berarti ka maté lakoe droe. Nah, nyang tanya lakoe nyan. Udah dek culok-culok jaroe ateueh gob nyoe. Hana keuneuk ka maté peue gohlom. Karena keuneuk tiep uroe hana seumayang lagèe ureueng maté ka. Nyang gang-gang na maté geupoh ni tiep lakoe ni. Jadi meunan. Geuklik ubé raya Uwais Al-Qarni, Mak. Tuanku, kalah tiep lôn lagèe. Na ijak? Ya, bujih na ijak. Ureueng inong sama na tak kerja macam ai tak tentu. Kau nak kalau jam dok na ijak mana? Ya, kau bisa ureueng inong ijak. Nyai gampông tu kan kepada wadah kecewa kaya kau kan. Di gampông tu ureueng inong, ni tak kerja medu, yue bak jambé gok, hana lé. Nyan beungoh-beungoh duek bak jambé. Nyan, jilbab bak jaroe keu mak ulèe. Kak Ni, Kak Lamah, Kak Ti, Kak Sanah tu. Nah, hai jilbab. Prehngkot, prehngkot. Dua lakoe tanya, "Dek, aneuk kasut jilbab ke?" Alah, seung that, bang. Angkat jilbab meunan-meunan laju. Meunan bajèe daster. Bajèe daster kan bajèe éh. Hana cocok dari biek luwa. Pakon? Bajèe daster raya takue. Nyan dah dikui, insya Allah. Bajèe daster bukan geuti. Pasti. Nyan pulang bulèe geuti jih ka pageue. Jeuet tareuet bulèe geuti di bonding. Lewat itu. Nah, hai, bajèe daster, Kak Ni, Kak Nah, Kak Sanah, Kak Ti. Pas lewat eungkôt. Bang Baka! Eungkôt! Kak Ti dikangen. Bang Baka hana keuneuk rem Honda. Sisi Honda. Tiok teumpat eungkôt, beutôi di Bang Baka. Pasti beutôi, hampir eungkôt di ateueh. Dok yuk. Trok peuté kak-kak nyan kalon eungkôt. Sa kalon. Bang, nyan padum, Bang? Di Bang Baka, teukeuna mata. Bang, kok buku nyan. Jadi meunan kalon. Padum, Bang, nyoe? Padum sikilo, Bang? Sikilo, kata nyang padum. Geukheun di Bang Baka, nyan dua boh 2 kilo. Nyan ban di eungkôt nyan. Hana payah timang lagèe doa Bang Baka. Di Bang Baka, tiep beungoh nyambut geuh. Hai, Mak. Hai, jilbab na neupakai? Pakai jilbab. Bèk neupeudong aurat. Nyan aurat droeneuh keu lakoe neuh. Bèk rata agam kalon aurat droeneuh. Hai, pakai jilbab. Di rumoh hana payah pakai sapeue. Tôp nyoe mantong. Nyan kan, di rumoh balot, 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 balot. Watèe trok luwa nyang tatong peugah pilih. Nyang di rumoh, ya Allah, ka keunong bajèe batik, keunong meunoe, keunong keudeh. Di bajèe daster bèe blender nyan hana pinah-pinah lé. Watèe lewat, "Dek, bèe blender kah, Dek?" Hana mantong-mantong. Di ureueng agam pih lucu nunggu. Hana geubloe-bloe bajèe peurumoh. Pelit dong. Meunyoe peureulèe peurumoh beutari, kasih beudak-beudak Wardah MS Glow, meunan lah. Pakai beudak-beudak. Nyoe gadoh. Peurumoh nyoe peugah, peugah lé, "Teungku, peurumoh lôn Teungku kan ka bèe abu, Teungku." Kiban hana bèe abu lam blang teumèe. Abu-abu dikok teuh. Jadi meunan. Hai, Mak, Kak, nyoe apa? Meuninggai, Mak. Geuklik ubé raya Uwais Al-Qarni. Watèe geuklik Uwais Al-Qarni nunggu, nyang cukup geuklik lom, hana soe tulông Uwais Al-Qarni. Hana soe bantu peukafan jeunazah. Hana soe bantu seumanoe mak. Hana soe bantu sapeue-sapeue. Pakon hana soe bantu? Karena ia iék peunyakét kurab nyan, iék peunyakét kusta nyan bak ureueng nyoe. Mak, ka meuninggai Uwais Al-Qarni, mak Uwais Al-Qarni. Maka Uwais Al-Qarni tinggailah sidroe, Mak. Di Meukah Nabi, Mak, neupeugah bak sahabat sira geuduek-duek, "Hai sahabat lôn, tajak bak saboh gampông Pulan bin Pulen, tameurumpok ngon aneuk muda nyang beunama Uwais Al-Qarni. Tajak bak Uwais Al-Qarni, tasampaikan saleuem lôn bahwa lôn cukup rindu keupada Uwais Al-Qarni." Maka beurangkatlah geutanyong di sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, kiban ciri-ciri Uwais Al-Qarni?" "Na tanda peunyakét supak bak jaroe wie." Nabi ka lheueh meurumpok ngon Uwais Al-Qarni. Gohlom, Nabi ka neuturi Uwais Al-Qarni, geupeugah lé malaikat Jibril, meunan tanda-tanda Uwais Al-Qarni. Hana geupeugah peue keuleubehan Uwais Al-Qarni. Beurangkatlah sahabat nyan dari kota Mekah menuju ke kampung yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Trok bak gampông nyan, tamong sahabat bak meuseujid seumayang, mak. Biasa seumayang luhur, seumayang asa bak meuseujid sahabat. Bak ujong na sidroe aneuk muda, mak, teungoh iduek. Iduek ibeuzikir lheueh seumayang. Iduek ibeuzikir aneuk muda nyan. Geujak sahabat geutanyong bak aneuk muda nyan, "Assalamualaikum, hai aneuk muda." "Waalaikumsalam, hai ureueng tuha." Aneuk muda, i kamoe nyoe adalah dari kota Mekah, sahabat Nabi. I kamoe meujak keunoe untuk meurumpok ngon sidroe pemuda nyang beunama Uwais Al-Qarni. Pat toh rumoh Uwais Al-Qarni? Geukheun lé Uwais Al-Qarni, "Lôn Uwais Al-Qarni." Oh, droeneuh. Hai, bèk bohong. Kamoe sahabat Nabi. Bèk peungeut-peungeut. Uwais Al-Qarni na peunyakét supak bak jaroe wie. Geukheun lé Uwais Al-Qarni, "Nyan patéh?" "Ah, neukalon. Na peunyakét lôn." Geukalon teuk lé sahabat, aneuk muda nyoe biasa mantong, peue keuleubehan. "Aneuk muda, i kamoe geuyue jak i Nabi. I droeneuh ka lôn meurumpok ngon Nabi." "Na baroesa lôn jak bak Nabi, hana jadi lôn jak, kana teuingat lôn keu mak lôn, lôn woe lom." "Jadi gohlom meurumpok ngon Nabi?" "Gohlom." "Man Nabi geuturi that droe lagèe?" "Oh, lôn rumpok lôn. Lôn hana meurumpok, na ka meurumpok, na ka woe lom, teuingat keu mak, mak lôn ka meuninggai." "Ha, ha, peue keuleubehan droe? Ngon soe tinggai droe?" "I lôn tinggai ngon mak." "Alèh nyan?" "I lôn tiep beungoh kuba mak jak meukat, kubi bu mak, kutingku mak. I lôn na pernah kupiep haji mak, kutingku mak kupiep haji." Oh, nyoe aneuk nyang berbakti kepada kedua orang tua. Mak, singkat cerita lôn nak peugah, mak, neueu mulia, mak. Geuwoe sahabat, Uwais Al-Qarni geuwoe bak Allah. Ketika Uwais Al-Qarni geuwoe bak Allah, ureueng gampông meusidroe hana trok. Ureueng gampông han tem jak, ureueng gampông han tem kalon Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni, mak, tiba-tiba geusyik geudong bak saboh bak kayèe. Geudong bak saboh bak kayèe. Geusyik. Eh, nyan kuburan. Kuburan tu. Kuburan tu. Oh, almarhum. Macam laki beuluah kubur ni. Kan tak beda. Bèk neupiké teungku hana yo gantu, mak. Mak, nyoe baru-baru nyoe kejadian. Tepat na saksi, Pak. Supir lôn. Kamoe woe, mak, dari Nagan Raya. Ilôn lam mulod nyoe, mak, lhèe goe kayèe karu, mak. Lôn tiga, supir phôn tiga, supir keudua tiga. Hanco. Na hantu, oh, hantu kalon ilôn. Nyang na kalon ureueng lagèe hantu. Mak, nyang phôn ipeukaru di Sibreh, mak. Di Aceh Rayeuk. Supir lôn iéh lam meuseujid. Kamoe ceuramah i luwa, jih wèn-wèn 10 minèt, igeunton bak gunong. Peugah kuraya ureueng geunton. Saboh. Nyang keudua lôn, mak. Nyoe bèk kupeugah nyoe. Ceuramah i Takengon, ibi hotel. Ilôn kayo keu hotel nyan cit. Awaknyan ibi cit. Kana pré kutem éh lôn. Pré, mak. Éh di nan, ya Allah, mak. Poh 2 lheueh acara meunan dum, lheueh ceuramah poh 2 éh. Demi Allah, mak. Barô phôn teungeut ku, lagèe na ureueng pèk ulèe ku tiga, mak. Puam pum, puam pum, puam pum. Poh 2 payah teubiet, mak. Payah plueng. Dan mita hotel laén. Rugoe 200 ribèe. Ka, mak. Malam baroesa woe Nagan Raya. Supir lôn saboh teuk sakét pruet. Ikheun bak kamoe, "Teungku, tapiôh siat Teungku, hana mangat pruet ka lheueh kujép kupi bunoe." Piôh mak bak meuseujid. Tamong lam kama manoe, ka lam meuseujid tamong lam kama manoe. Mungken gara-gara nyan, igoe lam meuseujid tamong lam kama manoe. Kadang tanyoe jak meuseujid, tok ingat sagai keunan. Tok ingat, tok ék bak meuseujid. Hana siram lom, pu paléh tu. Ka mak, tamong teuk keunan, ilôn hana, ilôn jauh buet sagai. Saboh teuk jauh buet cit. Saboh teuk rayeuk. Di kamoe lheueh acara woe bak moto aju gantoe bajèe. Rupa jih ngon lôn watèe iwoe muiplueng tu. Eh, buka plueng-plueng. Tamong lam moto, tamong lam moto, tamong lam moto. Tamong, beurangkat, beurangkat, beurangkat. Hai, awak droen padum trép ka keunoe. Lôn peugah 3 minèt. Mak lôn ngon soe peugah haba unoe ideh. Na ureueng peugah haba ngon jih, mak, peugah bunoe. Agah-agah jeuet doe. Oke, jadi hai. Mak, na tom teukalon hantu. Kalau jalan. Jalan teukalon. Nyang hana seumayang, hantu tu mah. Tu takalon sagai aneuk kalon, beu raya boh hidung. Nyan hantu meutuwah tu mak, nyang hana seumayang hantu. Man teungku lakoe lôn hana seumayang. Oh, hantu tuha. Mau rida hana seumayang, hantu i, bèk tapeugah bui, hantu mantong. Nyoe peureulèe. Aduh, weh, weh, tu aju. Aduh, peugah preman, itu aja macam go. Kak, mak, leu mak, i geusyik nyang geudong, mak. Geukalon, meusidroe rakyat hana trok. Calon geusyik, deungoe keunoe. Calon keuchik, deungoe keunoe. Meunyoe na aneuk inoe, deungoe keunoe. Ék geuchik gampông, peugöt gampông. Bèk cuba ék geuchik gampông, pabéh péng gampông. Na deungoe? Cocok. Geuchik-geuchik nyang tujuan jak pajoh péng gampông, tameulakèe. Geuchik beukreueh, geuchik péng gampông bèk pajoh-pajoh, nyan geuchik rumoh duafa. Eunteuk geuchik lôn peugah bak droen, buleuen Ramadhan, meunyoe ka teupiléh geuchik, pakèk aneuk-aneuk muda keu peurangkat gampông. Aneuk-aneuk muda pakèk, nyang tuha-tuha bèk lé jeuet peurangkat gampông. Nyang keunong-keunong stroke bèk lé jeuet peurangkat gampông. Nyoe mantong peurangkat gampông jak ka meunoe. Payah itu rakyat tu. Nyang aneuk muda pakèk. Nyoe kadang-kadang geuchik meunoe, lakèe meu'ah. Gadôh peugah, aneuk muda hai teuikot sagai tanyong. Aneuk muda gadôh ié chip. Aneuk muda gadôh mabök. Kon mabök, hana tapeureumeun. Cit peureumeun aneuk muda. Hoi aneuk muda, pulang jak-jak padaya. Hoi, dek. Keunoe lé. Ka pat ka beuet, dek? Hana, ilôn. Ina, ilôn iboh, abu beuet. Ilôn iboh, ah. Eunteuk puasa, kenapa dia beuet, ah? Ilôn puasa beuet, ka tujuh. Eunteuk puasa i gampông dan timum, bah. Oke, baik. Eunteuk tabi nyan bacut upah bacut. Tabi bacut seudeukah. Gèt baik. Ikah pat ka beuet, neuk? Ilôn hana aku. Ilôn bak beuet bantal abu, bak bu bantal almarhum. Ha. Ka glah padum? Glah dua. Jeuet kabang? Jeuet, ilôn kubang meunan dulu. Ikah pat ka beuet? Lôn payah basi ku glah sa, baru tamong ku lôn payah basi. Ha, ikah kabang, kabang bèk. Lôn bèk bang ku kamat mantong. Lôn meunyoe bang na tak bang. Ikah pat ka beuet? Hana, ilôn di mesra idéh untuk samalangan. Nyoe ka tuha pih ulok-ulok. Eh, peugah calon geuchik lom. Calon geuchik ulok-ulok, peue calon geuchik? Mak, hai, ka pat ka beuet? Tanyong geuchik. Pat jak beuet? Ilôn hana, Teungku, imum di mesra ku jak beuet. Ikah kiban jeuet keu imum? Bèk, Teungku, ilôn barô siplôh teungoh ku jak beuet. Putra cit? Hana, ilôn Teungku untuk baca-baca seulaweuet mantong. Ikah pat ka beuet? Hana, Teungku, gampông ku inoe, inoe gampông inoe, hana ku jak beuet. Kiban ikah siap keu imum? Bèk, Teungku, kata gitu. Putra cit kah? Ilôn peugah-peugah pengumuman ie mantong tu. Kok jeuet urusan lôn peugah pengumuman ie. Oh, ka jeuet. Neu mi, aneuk muda dah pakai. Ijak aneuk muda bulan Ramadan. Ni kalau aneuk muda, nyang bai ijak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng-ureueng seumangat. Seumangat keu ureueng. Nyang bang aneuk muda, nyang kamat aneuk muda lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Seumangat ureueng muda. Imum muda. Aneuk lôn ibu. Sap ayo. Saf, rapat dan lurus. Tarawih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah. Seumangat ureueng. Nyang keu seulaweuet aneuk muda, aneuk panton. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Semangat ureueng. Nyang peugah pengumuman ie di gampông, hana jak beuet. Nyang peunong ie malam singoh, Kak Ni, Bang Rahman, Bang Ako. Lebat, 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 lebat. Bèk lagèe tukla, barô-barô, bèk pajoh pi. Aduh. Seumangat. Ladôm na tu, aneuk yatim. Iwoe rumoh jak peugah bak mak, iklik peugah bak mak. Mak. Kok lucu geuchik nyoe, Mak? Kok lucu geuchik nyoe, Mak? Mak, ilôn bèk lé geuyue meugeutanyong hana dari pane dayah teuh peue-peue, Mak. Teuh-teuh ku, Mak. Mak, i gob dua goe, dua goe topo ka keunong ibu, Mak. Na nyang keunong bang, na nyang keunong kamat. Mak, teukeuni mak, Mungkin malam singoh. Malam singoh, ada mungkin malam singoh. Uroe raya malam singoh. Mak, peugah di ureueng nyoe. Dan lagèe-lagèe nyoe, mak, gara-gara droeneuh, mak. Pakon gara-gara droeneuh? Geuchik hana geuyue lôn, karena droeneuh janda, mak. Hai, peue urusan ngon lôn janda? Kak ni ka janda, cit aneuk na gadang gini. Kak ni janda tapi cantik, mak. Ilôn nyoe, mak. Bèk sampai iklik aneuk yatim. Ya. Nyoe gadoh imum ureueng tuha, bang ureueng tuha nyang bang bileue, bileue bang. Di bileue ka umu 70. Tarawih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na nyang ka trok bak pageue meuseujid ya, oh, awak. Hana cucok sagai malam nyoe. Nyang kamat leubeh tuha lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Ureueng keuneuk beudôh karab. Beuklam amat aneuk muda nyang ureueng tuha. Nyang imum pih tuha, di imum bang kalon likot. Ureueng likot meunoe dong. Meunoe dong. Aneuk muda cit meunoe. Muda ikut mama. Awak. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, siblah dia berada. Tinggai lhèe gitu. Nyang peugah seulaweuet di Tuhan. Lakèe meu'ah, mak. Hai, nyang peugah pengumuman i, syok lom. Singoh sidroe ada ureueng ba ié, mak. Bagi si, hana ureueng ba ié, kau. Dah depu dah keubah. Seumangat agama. Mak, kak, cek panyang that peugah. Mak, nyang keudua adalah ureueng-ureueng nyang durhaka ngon ureueng syik hana geuteurimong buku catatan. Nyang keulhèe, ureueng agam dayus, ureueng agam hana pike keu keuluwarga, hana geuteurimong buku catatan amal. Nyang keupeuet, ureueng inong nusyuz, ureueng inong durhaka, hana geuteurimong buku catatan amal. Nyang keulimong, lakèe meu'ah adik-adik, ureueng-ureueng nyang berkekalan dengan minuman keras, ureueng-ureueng nyang berkekalan dengan ganja, ureueng-ureueng nyang berkekalan dengan sabé-sabé, ureueng-ureueng nyang berkekalan dengan hal-hal yang memabukkan, hana geuteurimong di Allah. Adik lôn, adik, kadeungoe keunoe kupeugah adik. Ikah hana ata bunoe hana peureulèe kadeungoe. Nyang peureulèe kadeungoe nyoe mantong. Adik lôn, nyang kah piep-piep sabé. Adik lôn, nyang kah keunong-keunong ganja. Piôh, dek, piôh, piôh. Piôh! Lakèe meu'ah, mak. Hai. Droe nyang peugah, ayah, droe nyang peugah, nyoe lôn peugah. Piôh, dek, piôh. Meunyoe hana kapiôh, kumeunoe, dek, kumeunoe ka. Pitai dan tu, apa-apa. Insya Allah. Mak, piôh. Abang, piôh, bang. Takalon awak piep sabé. Na nyang bahagia? Meunoe ijak, eh? Kem-kem. Hai, dek, oh, awak pengedar sabé. Memang le péng. Nyoe lakèe meu'ah abang-abang lôn. Memang le péng, na beulanja. Tapi ngon peurumoh hana jeuet meurumpok, ngon mak maté hana jeuet woe. Leuheun, leuheun. Piôh, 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 piôh. Piôh, piôh. Dah, lanjut, mak. Lom, nyang terakhir. Nyoe nyang paleng le. Nyang hana geuteurimong amal malam nisfu Syakban. Dukun-dukun dan ureueng jak bak dukun. Leuheun. Inoe na ureueng jak bak dukun. Ya, dukun, dukun lôn sakét, lôn sakét, keu ulèe, ka geumah bak ulèe. Jén di barat, jén di timu. Nyang kheun nyoe pih jén. Kak ni geujak umon, geujak manoe, geusok jando. Kak ni geuwoe imon rot jando di ata nyan. Trok keunan teungoh keu dukun. Mak, neu mak, meunyoe tajak bak dukon, ék tapatéh, nyoe lakèe meu'ah lôn peugah keu dukon-dukon, ék tapatéh keu dukon. Talakèe kaya bak dukon, dukon gasien lagoe na. Geutanyoe tapeugah hana aneuk bak dukon, di aneuk di dukon saboh tan aneuk. Maka mak nyang jak-jak bak dukon, bèk ilèe tujoh nyan mak, ureueng jak bak dukon geupeugah lam saboh hadis, 40 uroe, 40 malam ibadah hana geuteurimong lé Allah meunyoe ka tajak bak dukon dan ureueng nyang meudukon. Nyang keuterakhir, nyang hana geuteurimong doa bak malam nisfu Syakban adalah ureueng-ureueng nyang peuputôh-putôh taloe silaturahmi, ureueng-ureueng nyang hana gèt ngon teutangga, ureueng-ureueng nyang hana gèt ngon lakoe, ureueng-ureueng nyang hana gèt silaturahmi ngon mak ngon ayah, hana geuteurimong bak malam nisfu Syakban. Ka habéh malam nisfu Syakban. Tatamong beuôt teuk 10 minèt teuk bak masalah puasa. Mak, puasa geubagi lhèe. Nabi, ulama, awam. Geutanyoe bak keulhèe mak, bak ureueng awam. Nabi até-até, meunyoe tuwoe keu Allah bateue pahala puasa. Ulama, jaroe, mata, babah, meunandum ingat keu Allah. Geutanyoe nyang keulhèe. Puasa tanyoe, prèh buka puasa sagai. Poh 4, ka geupakat beulakoe. Dek, tajak u Lhok Nibong yak, jak bloe bukaan puasa. Trok keudeh poh 4, lakèe meu'ah mak, dumpeue hawa. Cindoi hawa teuh, bakwan hawa teuh. Di ureueng mukat bakwan, ka geupeuduek udeueng sikrek inan. Ka beujukat di udeueng nyan keu lhèe uroe inan. Ikheun bak ngon, ikèe keuieng-keuieng bak sakét nyoe. Ikheun ngon, saban ikèe 4 uroe ka inoe. Di risol cit ka na campli saboh. Cindoi warna mirah. Cin bayang mak uroe tarek pruet deudeuk takalon warna mirah. Bèk ilèe cindoi geureubak hawa teuh. Nyan mak, geutanyoe asai ka buleuen puasa nyang penting buka puasa. Poh 6 ka duduek kan. Mata ateueh risol. Di ureueng inong kamoe teubiet ié cukup panyang-panyang mak. Ié tubèe, ié u, ié sitrop, ié kupi, ié teh, ié sampéng keuôk, ié glok. Bajèe that. Nyoe lôn peugah buka puasa nyang hana gèt. Eunteuk terakhir lôn peugah buka puasa nyang gèt. Ka. Ha. Mata keudeh mak. Até jiyueb. Nyan beungèh keu aneuk droe. Dek, na mata badri ya? Lalu mantong baroe. Hana jak lagèe nyoe. Tak trép ada brand. Hana jak badri mak. Ha. Hang keudeh rukom ié mak. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu. Dumpeue abéh. Nyan ban abéh bajôh, meunoe payah beudôh. Beuôk teupèh, prèk. Na gèt buka puasa meunan? Neu nyang gèt, mak. Mak, ilôn ka lheueh, meunyoe peureulèe jak u rumoh lôn, lôn bloe baroesa, mak. Jak u rumoh lôn. Lôn bloe boh kurma 250 ribèe. Boh kurma neubloe ajwa, ajwa. Pura? Ajwa. Ajwa kurma na, kurma Nabi, ajwa. Na lom mangat, sukari. Meunyoe tapajoh ajwa na meurumpok pahala sunat, kareuna boh geupajoh lé Nabi. Bèk neubloe nyang pasiri. Hana gèt, na anoe dalam pasir. Nyan nyang rhot-rhot mak iyue. Di Meukah mak, meunyoe singoh tajak u Tanoh Suci, amin. Amin. Meunyoe singoh tajak u Tanoh Suci mak, di Meukah na saboh keudè mak, imukat kurma meunandum. Ilôn ka lheueh kujak ngon peurumoh lôn. Nyoe, sép le boh kurma mak. Kurma lagèe bak tanyoe cit mak, lagèe boh mamplam. Na boh mamplam golek, na boh mamplam gampông, na boh mamplam teupông, na boh mamplam nyang hana teupông, na boh mamplam nyang hana golek, macam dum mak. Lagèe bak tanyoe cit. Boh kurma meunan cit mak. Bloe ajwa. Ka. Buka puasa ala kadar mantong mak. Pakèk bajèe. Mak buka puasa pakèk bajèe. Pakon? Bak buka puasa mustajabah doa. Hinan keuh geuteurimong doa. Sampai mak, Nabi Muhammad lam buleuen Syakban geupeugah lé sahabat sabe-sabe geupuasa. Rab tiep uroe Nabi geupuasa. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, di gata rab tiep uroe tapuasa ya Rasulullah. Pakon ya Rasulullah?" Geukheun lé Nabi Muhammad, lakèe meu'ah nyang lôn preh lah watèe buka puasa. Karena watèe buka puasa, geutanyoe ngon Allah tanpa na hijab sedikit pun dibanding ngon Nabi Musa ngon Allah. Nyan mak, duek laju. Poh 7 kureueng 15 buka puasa. Poh 7 kureueng 20 duek laju. Makanan lé mantong. Bèk le that. Nyang peureulèe panyang doa. Ya, iya lé. Bismillahirrahmanirrahim. Baca doa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Baca doa. Teungku, doa laén jeuet, jeuet. Ya Allah, neukalon lakoe lôn ya Allah. Anco. Puasa hana, nyeuduk ka puasa, wai gobnyan buka puasa. Padahai bunoe cok uroe itegun mi bak lôn. Ya Allah, meunyoe memang nyan jeuet keu lakoe lôn pakèk lom, meunyoe han jeuet ya Allah, bri cak geulanteue. Hai, meunan lah kira-kira doa. Mak, baca doa panyang-panyang. Nyan pajoh boh kurma, lhèe neuk. Nyan sunat, mak. Geupajoh nyang mamèh-mamèh. Pakon mamèh-mamèh? Karena meunyoe tapajoh nyang mamèh-mamèh, watèe pruet teukosong, maka kesehatan tuboh kembali, mak. Teungku, ilôn hana boh kurma Teungku i rumoh, boh rorôm. Sunat, hana sunat, tapi mamèh. Teungku, ilôn boh kurma hana, boh rorôm hana, Teungku, kiban Teungku? Ilôn nyang na mamèh cit peurumoh Teungku, pajoh nyang ada. Mam nyang pèh Teungku, cok di lalu. Kama. Mak, beupanyang duek, pajoh makanan ala kadar, malam jak tarawèh. Beuék tarawèh 30, ureueng tarawèh, ureueng puasa, ureueng nyang berpuasa, mendirikan bulan Ramadan, senang dengan datangnya Ramadan, malam uroe raya, takbir, mak. Nyang keuh nyan geuyue takbir bak ureueng nyan, ureueng-ureueng nyang meurumpok daripada kemenangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi nyang lakèe meu'ah, di gampông lôn, geupeugah watèe takbir malaikat hana geutreun lé. Pakon hana geutreun lé? Karena mercon. Malam uroe raya, pung, pung. Malaikat ya, mak. Geupeugah, nyang ulok-ulok ureueng gampông lôn. Peugah meunoe, ya, keunong timbak nyoe. Jinoe nyang parah lom, mak, teungoh seumayang tarawèh beudék mercon. Di gampông lôn ka lheueh keujadian. Na ureueng latah gampông lôn. Mercon watèe keu miseujid, mak. Pung. Kepada latah, teungoh seumayang, pak mat. Teungoh seumayang, pak mat. Di sampéng gobnyan, hantom jak beuet geuh. Eh, ka meunan, teungoh seumayang, peugah haba. Oke, sampéng gobnyan lom, jikah dia peugah haba. Ilôn pih meuikot-ikot, mak, meunan tu hana sah seumayang awak nyan. Jameun, mak, hana kalon, ngon lilén ni, bah. Mercon jameun, kau beno tu. Ka nyang tu jameun, paléng, mak, bui geuh. Bunga apui. Cok lilén boh lam bruek, puta-puta, puhong. Jinoe mercon kalon, eh. Ubé-ubé boh pau raga. 50 ribèe. Alasan bloe keuneuk, ada nyang galak ayah. Nyoe pulu. Puh, puh. Mak, malam uroe raya, takbir. Teungku, ilôn teungoh pasang gorden. Teungoh pasang gorden, takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lôn teungku teungoh peucroh kueh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Ilôn teungku teungoh mercon. Allahu Akbar, Allah. Takbir. Nyang lucu lom, malam tarawèh, uroe raya, nyang hana puasa, hana tarawèh, awai jih jak takbir. Ku paléh ju. Klik lom. Allahu Akbar. Puasa meusiuroe tan. Seumayang tarawèh meusigoe tan. Watèe takbir, awai. Terakhir, mak, peugah bak droen. Lakoe droe geujak u blang. Lakoe droe geukeureuja bangunan. Lakoe droe neuhék, geuwoe rumoh, geuyue tagun Indomie, geuyue tagun bu, geuyue cloh keu masén. Jeuet. Jeuet. Na durhaka ngon lakoe. Na yo neuh. Bèk yo neuh. Meunyoe hana teupeubuet, geusayang lé Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe neupeubuet, droen hana gèt ngon lakoe, bah meunan, tapi gèt ngon Allah. Tameulakèe bak Allah. Puasa beutrok, buet-buet beugèt, tapi pinah desya-desya meunandum, tapeugleh até, tatobat bak Allah. Insya Allah, puasa tanyoe geuteurimong lé Allah. Nyang paleng peunteng that, tajaga dayah nyoe, tajaga balèe nyoe, balèe nyoe beujeuet keu buet, beujeuet aneuk-aneuk tanyoe keu aneuk nyang soleh. Apa? Dek, nyang bajèe putéh. Neuk, sayang, droen. Ha, aneuk droen kak. Yek keunoe kak. Ha. Jak neuk. Item, jak ju. Sini sayang. Jak, neuk. Nyang likot jih pih jeuet, dek. Neuk, hai, nak jok péng, jak ju. Hai. Jak keunan. Hana peue neuk, jak ju. Lôn jok péng nyoe. Jok seudeukah laju. Ha, dem. Aneuk inong nyoe neuk, nyang ngon mak sama jilbab. Couple dua. Jak, dek. Ha, jih tem jak. Neuk, ka tem jak kah? Bang Him, eh, Bang Him. Jak keunoe ju. Nampak kakak item jak, jak ju. Jak ju. Ha, Bang Nujul. Lam dompet lôn na péng. Lam dompet lôn cok. 50 mantong. Cit 50 sagai na. Péng hana lôn sana ba, rampok. Na jak, dek? Ha, keunoe. Ha. Malam nyoe hana peureulèe that ceramah bak mak dayah. Walid ureueng ceuramah. Walid ureueng ceuramah. Walid saboh cit ureueng ceuramah. Ha, ureueng agam. Cit keumpat dua. Teungku, pakon hana hôi awak nyan? Hana kuhôi, karu. Adoe peugah haba, keudroe, watèe na péng barô jagai. Kuhôi. Nyoe cit geuakai duek ngon mak, jih peugah duek ngon mak, nyoe peugah-peugah haba. Kiban, mak? Nyang teuh mak. Hai, yatim keunan mak. Astagfirullahaladzim. Kok na peugah janda mak? Nyan yatim nyan pasti janda lah mak. Tak macam. Hai kak, soe nan, ya? Muhammad Rasya. Muhammad Rasya. Ini kalau aneuk beuna nan Muhammad. Muhammad Junaidi. Muhammad Husni Almuna. Hai mak. Adik dara, ikah meunyoe na lakoe lagèe Teungku Husni Almuna na seunang. Ya Allah. Ban han teungeut meunan kheun abang, abang meulagu lah saboh. Sikureueng beuleue. Langsung teungeut. Abang, gohlom teungeut kubang hai, keuneuk geulaén saboh teuk. Bila Izrail datang memanggil, ka éh aju, untuk malaikat, ka éh, ka éh aju. Nyan ban lakoe, ban keu tunangan pih. Nyan lagèe nyoe, nyan lagèe jih. Nyan lagèe jih, meureumpok lakoe dia Allah. Kan deungoe malam tu. Au. Au. Kecuali peurumoh lagèe nyan. Au. Au. Lagèe pakai rimong ngon mi, ya, Mak. Soe nan Muhammad Rasya na jak sikula gak padum? Kelas SMP, rumah. Gak padum, ya? SD. Ah, soe nan? Sita Amelia. Ureueng? Sita Amelia. Tinggai rangkah. Boh nan ngon kakak mah. Lagi dari Sita Amelia. Sita Amelia na abang? Kakak? Na ada. Na dua boh. Dua boh kakak? Oh, abang dua boh? Dua boh aju. Adik na? Ayah mantong na? Ayah mantong na? Umat pah that malam nyoe. Hai kon pah pula ilmu nyang yatim jeuet berkah keu aneuk ya. Yatim ho teungoh nilai dia. Ya, dah nak pun. Mana dah ingat ke mak? Meudeuh dah keulon dari inoe hana. Seupôt jadi mana? Na jak beuet nyoe? Na. Bak soe jak beuet? Makcik. Bak makcik droe. Droe bak soe jak beuet? Adik droe. Adik droe. Inoe. Ha? Bak balè nyan. Bak balè nyan. Adik droe, nyoe makcik. Mak droe nyang teuh. Oh, nyan, nyang keubab nyan. Mak droe? Ah, ateueh keurusi mangat that du, ah. VIP. Tah, bismillahirrahmanirrahim. Bisa baca doa makan. Allahumma barik lana. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Samad. Lam yalid. Lam yalid wa lam yulad. Hai, bèk dikit. Qul huwallahu ahad. Allahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ceramah, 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 yuk. Mak, jih kon han jeuet, kon kureueng jeuet, mental han jeuet. Tadong keunoe yo, teuma han patéh sineudong droe. Han patéh singoh, mak, watèe ka hana lé ureueng, beudôh bagah-bagah rumoh, sinan dong-dong ya. Kira-kira na ceramah-ceramah na yo. Yo, tadong inoe, mak. Nyan eu singoh calon geuchik watèe geupeugah masalah geuchik, ya. Geutanyoe banmandum masyarakat tanyoe bersatu. Na nyang meunan calon geuchik. Na calon geuchik mak, amma ba'du. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ada dah. Nya, beujeuet keu aneuk saleh beuh. Singoh meurumpok ngon ayah lam syeuruga beuh. Ureueng na ureueng tanyong mak lôn, Teungku, mak-mak, ureueng inong-ureueng inong janda meunyoe geumeukawen laén hana meurumpok ngon lakoe droe geulé, ya. Kau peugah? Di syeuruga, mak, bèk ilèe ngon lakoe droe, ngon lakoe gob meurumpok. Nyang penting tamong syeuruga, rahmat Allah geupeugah rahmat 100. Rahmat Allah 100. Geupeutrön u donya rahmat Allah barô saboh. Geukeubah 99 boh teuk keupada peunghuni syeuruga. Laknat Allah, azeueb Allah 100. Nyang ka geupeutrön u donya saboh, geukeubah 99 boh teuk keupada peunghuni neuraka. Maka bèk yo, keu lom. Empat na péng 50, Rasya, Sita, na péng 50 bagi dua. Beuh, bèk kapriet. Kajak geulé. Kajak geulé. Beuh, bèk kapriet. Ka bagi dua, 25, 25. Beuh, soe nyang bicah geulé. Ah, Rasya atau Sita? Kah muda. Dia dah hai balik ni tu. Sebab péng bak ureueng inong. Dia kai tamong bak ureueng inong payah teubiet. Beragam udah merah-merah dia reti. Nah, bak Bang Rasya menang, beuh. Nanti Bang Rasya dia. Nyai beli. Kenalan dong. Mat, ke, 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 ke. Kan saya kenal ke bari haju. Salah. Nah, empat 50 tu. Nyoe dari calon geuchik kan? Kampanye hana apa-apa. Tapi alhamdulillah calon geuchik hidup daripada calon geuchik lain tinggi. Tapi nyoe hana lôn teupeu hana turi, hana apa. Nyoe tajuk nyoe, tajuk nyoe nah. Aneuk yatim ah, tajuk nyoe. Nak beureukat, ameulakée beujroh calon geuchik nyoe. Tapi 50 mungkin jroh. Ateuk tijok keu teungku meusijuta, jroh. Soe mantong calon geuchik pike keu dayah jaga walét. Na deungoe? Soe mantong calon geuchik lôn meudoa, nyang tem pike keu dayah, nyang tem pike keu gampông, nyang tem pike keu aneuk yatim, nyang tem pike keu janda-janda tuha, nyang tem peugöt rumoh ureueng gasien, nyang tem bangun gampông, nyang tem pike keu dayah, nyang tem peudong jamaah, lôn meulakée malam nyoe beumeunang. Amin. Minta doa. Soe mantong. Hai, meunoe mantong. Ha, bèk teubicah-bicah lé. Ha, keu Bang Rama 50, keu Kak Syah 50. Beuh, ikah hajat nyan. Ikah hajat nyan. Ha, bandua ikah jeuet mak. Tinggai dah jumpa imum. Jeuet. Cocok nyan? Ha. Lima meh gede. Ya, ya. Sekarang gede. Sekarang gede deh. Sekarang gede. Peugah haba lom, peugah haba lom. Oh, ya, ya, ya. Alhamdulillah. Mak, malam nyoe lôn peuseumangat droe. Malam nyoe lôn peuseunang até droe. Malam nyoe neuduek, sini kalon watèe mak, meuribèe malaikat di ateueh, sini kalon. Geutreun keunoe geupeuamphon ureueng gampông nyoe, insya Allah geubela geutanyoe. Walid, Walid, izin Walid, amanah lôn Walid. Maté han maté, udép han udép, jaga dayah nyoe Walid. Ngon na dayah nyoe Walid beuneupatéh, ureueng-ureueng gampông bahagia. Manyèt-manyèt nyang na di sekitar gampông nyoe bahagia ngon na dayah nyoe. Ilewat aneuk jak beuet, iwoe aneuk jak beuet, sigoe ilewat, sigoe ilewat aneuk jak beuet, di sampéng kuburan, 40 uroe, 40 malam, geuhentikan azeueb lé Allah Subhanahu Wa Taala, meunyoe na dayah lam gampông. Maka sigoe teuk lôn lakèe bak calon geuchik, beujroh gampông nyoe, silaturahmi beudép gampông nyoe. Dan apabila na masalah, mengadulah bak Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe neutem peudong agama, neutem bantu agama Allah, insya Allah, Allah akan geubantu geutanyoe bersama. Amin ya Allah ya Rabbal. alamin. Na'udzubillah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعل صلاتنا صلاة مقبولة ولا تجعل صلاتنا صلاة مردودة. اللهم اجعل صيامنا صياما مقبولا ولا تجعل صيامنا صياما مردودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mak, terakhir, sama-sama takheun. Marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan. Selamat datang bulan suci Ramadan. Semoga tanyoe tatamong peunoh dosa, tateubiet habéh desya di hadapan Allah dan meurumpok lam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.